jou louna phatna ho. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o. Kigol hong na kigol chai tauvin, phat patna jong ana nei tautin. Tunia vahchoi la sahpeh diu hi Tingnu ahin, Aroi ahin, chule Tinneilam ahin. La ni ni beh na na kigin diu hintin. Tuni date 23 January 2026. Tute vang thum pehna kin. Ven chate hi Pakai a kon gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahi e. Psalm number 127, chang 3. Ahung kipui ho, Lunkhothang, Thongminlun, Jamkhomang, Letminlal, Nemjavah ahin. Anu min ajouvin sei tauvin, alen a pat a neo chan gei Hesi, abana apa min Khaithang. Chuchu ga simdoh hintin. Sorry, Khaijang. Khaithang kan kiti kit in. Inu le phai ta kan sei mong mong he. Hello, hello. I kimanchahna diu hi, phat patna tao, Pa Jamlin hung hintin. Limna thusei, insung benu hung hintin. Chule pute a kon thilpehna phat hintin. Tute phattheibohna apu Khaithang hung hintin. Tute vang thum pehna apu Khaisat, kei a dinga kapa hung hitan. Aman phat hin lah ding hintin. Houlimna hi pute a kon hung hi pai ding. Chujou teng le achaina hi tute phat hung kipe ahin. Chujongle phat ong, tute phat masanga chun phat ong kahin koi uvin. Ahung gamkon, koi tabang, ahoulim nom mai le hiche phat na hi hin houlim thei u hintin. Sei bang uvin, phat patna tao, ana kou pai ngal jing u hitin. Phat patna tao, Pa Jamlin, aman jong neipeh u le phante. Sopite ho, Pathen in nikho hoi, chule nisa hoi imusah uvin, program te ho tol thei ta ding le chepi thei ta dinga ikoi u Pa Pathen thangvah in um hen lang. Pathen geldoh cheh utin taona hin mang nge. He Pa, neilungset uvin, nikho pha nikho hoi neimusah uva, tu le pu kihetna, naopui kiti ho, kipa umtah thilgon ho hi abancha hung che ding kahi tauvin. Chuna hin boina hahsatna toh neihin chom khen uvin lang, kaphat ho hi nangma in jona chan gei neihin pui uva, nangma hung lamkai a, kalah uva nangma hung jao dingin Pa nakoma kahung tauvin ahi. Ahoulim ding ho ahin, kin thempu ding ho ahin, chule conduct ho ahin, chule mipi kahiuvin kabonchauvin ngailutna neikan khom uvin lang, neiumpi tauvin tia phat pat ding kona ka Pakai Jesu mina kabonchauva dia kahung tao u ahi. Amen. Phat patna tao hin neipeh u Pa Jamlin chunga kipa thu insung mipi minin seiuvin. Abana chao tin, vahchoi la khat na ngai u hitin, Nu Tingnu a konin vahchoi la khat na ngai u hitin. Chujou teng le limna thusei insung benu in aman phat ahin lah ding hintin, Nu Tingnu vahchoi la sa dingin nakou te. Hello, amasapen in hitabang phat pha le phat hoi eimusah uva Pathen thangvahna kahin pe in, Pathen vahchoina dingin neipui dan ti la chu kahin sah ding. Neipui dan, lunggil in kagel, lomlou ngailutna neichan hi. Kagel jing, vangbohna ho hi, koima dang hilou, Christa kon. Alungsetna longlou chun eihoi e, kadinga sim jou lou eibolpeh jing ho hi. O Jesu, ka golpha le lengpa, na mi lhatdamna thupha hi jailang oi jing tange. Ka hinkho kei deidan hilou, na lungdei lama mang ding hi. Nei lhatna, kipana thupha, ka o neisun in sam lenge. Alungsetna longlou chu nei hoi e, ka dinga thilpha sim jou lou eibolpeh jing ho hi. O Jesu, ka golpha le lengpa, na mi lhatdamna thupha hi jailang oi jing tange. Vannoi thilsoh kidang tah hung jongle, Pathen thutep guilhunna, kei kicha lou ding, lungthoi lou ding, dettah in Christa ka neina. Alungsetna longlou chu nei hoi e, ka dinga thilpha sim jou lou eibolpeh jing ho hi. O Jesu, ka golpha le lengpa, na mi lhatdamna thupha hi jailang oi jing tange. Jailang oi jing tange. Loupina Pathen chang tahen o, ka kipah e. Tua lasa chu kei a dinga ga kiting kating. Kisei phat jiji jong ngai hin. Ka loinu ahin, thim isah ding jong ka tahsan in, ken jong thim kasah in kipa um in. Abanin, insung benu phat napeu te. Kipa um in. Pathen in damna pha eipeuvin, sun pha jong eimusah uvin na. Kipa um kasa mama jingin, kei hi houlim khalou kahi na, tuni hi ani vei nei nalai je, ka houlimna hi. Kipa thu jong sei khalou, imacha sei khalou kahin. Ahinla, kipa umna, kipa um kasa in, hitobang phat pha ho, naopuina kin kiti ho, kin kiti ho, bol thei dinga, nikho pha eipeuva, Pa Pathen avel in thangvah um hen lang, sah le lhanga, jet le vei a hung kalsong, hiche lai insung ngailutna jal a hung kalsong ho jouse chunga ka kipana kahin phongin, hiche insunga dinga, tuni nikho a dinga poimo pen a hung kalsong, U Khaijang, Heokhaite insunga adehset in ka kipana kahin phongin, hitobanga hi ama hi gasei lang. Amimo pen, jingkah nilhah a ama hi polio akikhai pen ahi e. Ahivanga chu ama hin agel ho hi, eiho imacha bol lou ho sangin jong agel dan ho hi thupi kasan na. Loupi kasa in, A insunga jong, a insunga konin jong, aban ban cha in thil ho hi ahin bol in le kipa um kasa in. Hichan chu ama chunga kakipana kahin phon ahin tin. Ajo le, en hon ho, tuikhai ho, mi hon ho, gensim ho chunga jong kakipana kahin phong e. Chuchu hin tin, kondek eipohpeh ho, u le nao hung khom ho jouse chunga kakipana chan chu tante kahin phon na. Microphone deite kihin na, na kihet them them diu hi mai in tin. Khatvei le kan koidoh jiji diu, khatvei le kan kilah doh jiji diu hin tin. Vahchoi la khat na ngai kit u hitin, nungah Tinneilam. Chin sunga, Koukhaithang a dinga cha numei lah a lhum pen hung hitan, ama kona vahchoi la khat na ngai diu hin tin. Hiche jou teng le pute a kona thilpehna phat kigingsa nam ding uvin hetsahna kahin nei in, nungah Tinneilam ti diu ham, chanu Tinneilam phat na peu te. Pathen vahchoina dingin Pakai a dia ti la choi sangin. Leiset phatbei ding kon cha hi, Pakai a din kipeu te. Hinkho chomcha iman sunga hin, Pakai na chu dong loi u hite. Pakai a din sopi kingaito pha, na din lampi ni a um. Hichu kot chim le kot cha ahi, hoijo a chu na che ding ham? Sopi na va chu mite mu thei in, koi in domsang jing in. Hallelujah, Hallelujah, tin na va hoi chu domsang jing in. Pakai a din sopi kingaito pha, na din lampi ni a um. Hichu kot chim le kot cha ahi, hoijo a chu na che ding ham? Minu mipa te hon gelun, na chate din tao lhonin, insung maicham sempi jing lhonin, Pakai nikho hung lhung tei ding. Pakai a din sopi kingaito pha, na din lampi ni a um. Hichu kot chim le kot cha ahi, hoijo a chu na che ding ham? Hoijo a chu na che ding ham? Benu le in neinu in thil ho hin choidoh nen lang. Eipi le kipa umin, tuni in tabang phat pha, damna pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Tute hi thil lentah tah kabolpeh nom uvin. Chule peh ding jong kagot u ahin. Kipah tah in sanpeh diu ti chu hin tin. Janhi in jong nahon thilpha bolna, pute, chule pite ho, mi tamtah thilpha nahin bol uvin. Hiche chu keihon jong alethuhna hilom hijongle kipana jal in tute thilpeh kanei nom uvin. Thei nailou ham? Thil hi tam thim in ahile, arrange khu thei jep lou ahin. Ina hethem uvin lang. Phat hi themcha khat hung sot thim ding ahin. Hijongle, ina hethem uvin lang. Kipa um vangin sum tampi lut ahi. Tute langa thilpeh ana nei masau hitin na. Amasapen in, atahpen a hin pan ing katin. Lunkhothang, tupa Lunkhothang ihung dinpeh u le kipa um inte. Pon jong chu silpeh hon en lang na. Bel chu jou phat le, apiara ho chun alah khom diu ahi. Na. Koi doh tari ta jou phat le. Sele phat le kop nei ta chu me ma. Abana Thongminlun. Bel chu na jou teng le apun in pe tah tau hen na. Pon sil chu silpeh masa u tin. Abana Jamkhomang, tupa Jamkhomang. Ama hi ahi dia kapa min lou ahi. Thongkhojam Jamkhomang na. Abana Letminlal. Ale, abana, tunu, Koukhayang te insunga dinga hi tunu khat bouseh kanei u ahin, Nemjava hung dinpeh u le kipa um inte. Nemjava hi amel hi kei toh kakilom. Phaten ve. Katute lah a ama bou hin ikilo hi. Abana chun, ikhat i tunu, moute langa na. Alen pen henga. Nini amang got ta. Hung te, hung te. Abana, Nengcha. Abana chun, Nemjava loipa Mamang hung lou ahi a chu nang na lahpeh ding tante. Nang nang hung la ta. Bana bel, bel chu alen pen teni hin pe masan lang, aban le, aban ban in ti khun in chol, in tol ni khun te nanu. Henga tenin bel. A pair in iti chun ding tau. Tua chu lim lah thei ta chu. Abana, Minlun teni. Ha? Ibola na tou diu. Tou vin kiti nailou a na ho chu. Abanin Jamkhomang. Pair nei he jong le chun boi. Ko le. Abana Letminlal na. Abana Nemjava teni. Kisa nan le bai. Hichu tute chunga thilpha ibol nau hin tin. Khatvei. Hepa toh, Heuthang ati ve. Dingkul thim leu hen tin na, si limin. Kipa um e le. Tute cheng cheng nong tou thei uvin tai. Ha? Chibai ni bol de. Thil kapeh chai phat na chibai ni bol ham. Bel hi ladoh jeng tau. Ha? Koi dan diu vang. Ladoh jeng tau ning noh di chu. Chi le va le boi di. Nang ham kana kong gul. Kigutup jap ta diu te o, chomsa. Anu le apa hi thilpeh nei diham, neilou diham, kahung kihou diu ahi nalai in. Kiti le, eu khai la savi sen ten. Ai, a pair in hin kou kit ing katin. Apalen teni, Pu Jangthang teni, amani hung dinpi hun le kipa um inte. Ho, achi chu ama ding chu, silpi lou sin na. Chalang jema khon. Ahung lou le asan de ta ta na pu. Ajo lang pa le hung le idin doh sah diu ta ta na. Tichun lan lang na. Abana chun, apalen Jangpau teni. Um hon lou ha. Nu hung no. Tia, a pasal hung le, numei hung lou, numei hung le, pasal hung lou, ti tabang kha. Oh, ve pi jing ta, pi tho jing ta. Ban pi jing ta. Apalen, Thanglin teni, amani hi hung lou di ana. Ala thei khat nin hung lahpi jing uvo. Thei chu la, pon hung lahpi. Kan bol khel ahi na, ajo chu atepi le, atepi kati. Anu le apa chu hin bol di dan ahi na, kho pon aban ban a kan tol hi jing inte na. Bana chun apalen Seilet, apalen Seilet hile ama hi piar ahi tapon na, achang ahi ta jin, palen Seilet thilpeh hung lahpeh u le kipa um inte. Ala thei khat hung uvo. Amaho insung dan a hung kitol jing ahin na. Abana chun tuni ahung kipui ho chenga dinga anu le apa na. Kou Khayang ahin, Kou Si ahin, hung dindohpi un le kipa um inte. Na damsot na dinga. Che, a serial kan gol dungjuiyin hin sei, hin kou jing katin na. Abana bepa. To jing ta. Bepa, hung dinpiu le kipa um inte. Abana tubul pa. Bana, apau Henboi, apalen ti di dan hen ma. Hung lou ham. Ben min um am? Ben, hung lahpi o. Napa chu nanga hi. Mamang chu kipe ta chu na. Abana Ngamminlen. Ama hi umlou ding ahin. Ala thei ding khat, nei hung lahpeh u leu chun phante. Abana Haosapu Hillun. Ala thei ding, kapi jong chu hung lou mo. Hung lahpeh u le phante. Oh. Numei langa ana kou hitin, ajo chu apali nu sei le chu, a pair um talou jeh a chu, amounu, Nu Priscilla, ihung lah peh u le chun kipa um inte. Bana chun, anu lenu Lamchong. Hello, hello. Kahei dan hi. A pair a kan kou kha jeh a chu kan suhtoh lou ahin. Ani te langa na. Ni Nemneikim. Hung lou ham? Hung lou. Hung lou, hung lou. Ha? Chai, achaina pi deu ta chu. List ijih dungjui uva. Ni Hatkholing. Ani u. Abana la dingin ani mama u Ngailam. Phai ta. Ani u Ngailam. Um lou ham o. Ala thei ding um mai le hung lahpeh uvo. Acha, acha, pi, lahpeh. Ni bol kha lou tua hi, ahung, api u, api nu in bol diu ahin, achaina langa hi. Api u Deikhonem. Hung lou ham. Lahpeh ang tana ko. Achaina dingin. Camera. Tunia dinga video camera eibolpeh u, eilahpeh u Golhang Minlal ama jong hi ponsil khat kape nom uvin. Lungset tah in, boi lheh jongle chun langa khatvei hung dindoh peh uvin lang, kipana jal in, tiuvin kate. Ponsil khat kasilpeh nom uve. Keiho jong hi, kin a dinga hatah kana kisah boi le, ningkah ho jong hi, kana hei mil u tampi aumin, jongle, ahung gamkon te tiu hitin, Tubul nu lungset tah in, ihung dindoh peh lou chun kipa um inte. Alekha chu kakipeh son son u le, tua hi sondoh pei a kahei mil doh ta. Tubul nu, nang anasa penpen nu kahei. Cho. Pha ta chu na. Ha? Amu mo ta. Ha? Kabol khel u ama le, ahung gamkon ten kipu ven ten ke. Ipi le, kham kham a, jo kham kham a, tute ahung gamkon ho chunga thilpha kahin bol nau chamkim lou tah hijongle, mit vetna dingin lhing hijongle, lhingsel a neilahpeh uva, kipah tah a neisanpeh jiuvin, tute jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, kihon phat kahin nei nau, thilpeh kahin neina phat u hichan chu hung hitante. Chahom hon jong chan hom jing uvin tin. Achang lou um nalai em kiti le. Pau min. Sung mi tia pana thilpeh phat chu hina chai tauvin, vahchoi la khat na ngai u hitin, nungah hat neo, Arui, apana vahchoi la khat na ngai diu hintin, aman vahchoi la ahin sah chai le, tute phattheibohna kei a dinga ka u hintin, tunia tute a dinga pu pau hintin, Khaithang ama in phat, tute phattheibohna phat ahin lah ding hintin, tuin nungah hat neo phat peu te. Sanglou dingin nei koi hih in, o, ijakai neipa nahi. Nang koma kathum loule, koi koma ba kathum ding ham? Kamasang hi kavet site, thimpi asing, o, geldan ahah ngei jeh e. Goulu neipeh ho lah a, phatbeh hi hing vangboh. Ajeh chu nahinna thua kamu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisun bangin, chihna le hetna gou nasel chu neipeuvin, o Pakai, katauve. Aumsa jong lamang theipa, aumlou jong, o, umsah thei Pathen nahi. Kangaichat kathum ho hi lungset in neihin pe o. Ajeh chu nahinna thua kamu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisun bangin, chihna le hetna gou nasel chu neipeuvin, o Pakai, katauve. Navangbohna ngaicha kahi, uicha in bon, o, apu an mal alo thei le, keiho dia naphattheina an mal chu um lou ham. Ahinai Pakai, vangboh dinga long kahi poi o, na mi ngailut chun lou chun, nei chun un, nei vangboh un, ka lon hi hing thei ho lou. Ajeh chu na hinna thua ka mu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, chihna le hetna gou na sel chu nei peuvin, O Pakai, ka tauve. Chihna le hetna gou na sel chu nei peuvin, O Pakai, ka tauve. Ka kipah e. Pathen lungsetna jal a, chulai a kin gon ka bol a, mipi hijat na hung khom uva. Hiche ka tute hi keima in ka gon hile, lolhing jong lolhing maithei, lolhing jong lolhing lou maithei ahin. Ahinla, Pa Pathen toh kithoa, taona toh thoa, hitabang thil ka gondoh ho hi, mipi hijat nin jong nahung opi uvin jong, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chule, hiche ka tute hi Pathen in phatthei eibohpi mong mong uve ti kahetna chu, tuni chan geiyin, tua konin katu ason gei kamu thei a. Pathen in damna pha ahin peh uva, anu apa in ahin khoukhah a, tuni chan geiya, hilai a hung kipui thei a, eihin koi pau. Pa Pathen in katute chunga damna le bitna pe hen lang, mi lungset them ahilouleh mi jat um khat beh hung soh hen, tin katute chunga phatthei kahin boh uvin ahi. Damthei uvin lang, phatthei uvin lang, pheilen banlen soh uvin lang, mi jathei, mi manthei chapang soh soh kei diuvin Pakai mina kahin tam, kahin thumpi uve. Keima seithem lou tah kahi, kahin seidoh ho hi, katute a ding le, hiche kanaote ni a dinga, Pathen henga kahin thumpi e, ti chu, nangho mipi jah ding le, Pathen henga kahin thum. Kei hin seinom hichan chu tante. Kipa me, apupa Khaithanga panin, tute phatthei bohna phat ahin la chai tan, phat ban na che tautin, tute vang thumpina, apupau, Pu Khaisat kei a dinga kapa ahin, aman phat hin la intin, aman phat hin la chai le vahchoi la khat na kiging dingin, Nu Tingnu in vahchoi la khat kiging sa in na um in lang. Tua, tute vang thumpina, Pu Khaisat in phat hin kilah dingin ipeuvin, chule maicham koina ding toh hin kichoi doh uvin lang. Pa Khaisat, phat na pe taute. Kipa umin, Pathen lungset jalin tute naopuina kin loupi tah, tuni nikhoa, Khaithang le asopi unaote hon hitabang kin loupi tah ahin bol jal uvin, kipa umin Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tute ho jong damsel cha Pathen in apute ina kipui thei dinga anu apa hon thilgon loupi tah ahin nei ho chunga jong Pathen in akithopi uvin, tuni hin thupi a jong aumin, Bible a thupi a khun, chate hi Pakai a kon gou ahi ati ne. Hijeh chun Pathen a kona gou loupi pen chate ahi. Chate tilou chu mihem a dinga kipana chamkim theilou hin, thil dang ijat gou le nei jong le hen, chamkim theilou hin. Hijeh chun naopui kiti hi kin jouse lah a dinga golvah bolna lah a, apha pen, ahoi pen ahi tin pu le pa te hon jong ahin sei uvin. Nao kipui teng le koima kinahna, kibaona kiti ho jong hi um talou hijeh chun cha le nao kipui ho chu kipana loupi pen amin. Gollui hon jong ana man hoi jeh, pu ipa Caston ho jong phatah a isubulhit thei jeh u jong Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun Pathen, tulai hin Pathen thu hi jong le ichon dan, ipu ipa chon dan ho hi lhasoh lou ding. Kingailutna loupi pen ahi jeh chun, chu hi phatah a ibol diu Pathen in phattheibohna ahi ti hi isumil lou ding. Bible simin kate, Pathen in Abraham athutep chun, kihahselna ding ama sanga lenjo aumlou jeh in, ama changin akihahsel in, thonlou a keiman nangma phatthei kaboh ding nahi, chule pun jong kapunsah ding nahi, ati. Hiti chun aman angah hat, athoh hat jeh in thutep ga chu amu tan ahi. Ijeh inem itile, mihon ama sanga chungnung jo chu kihahselna anei jiu ahi. Chule thu kichetna dinga chu akihahsel u chu akinelnau jouse kichaina ahi. Chutobang nga chu Pathen in athutep goulo ding ho chu alung ngaito longlou ahi chu. Anasa cheh tah a avetsah ding lung aguhna kihahsel chu apalaisah ahi. Pathen in athu isimdoh ho than phatthei bohpeh hen lang. Pathen in Abraham koma kitep ma hi, mihem ho hin isanga chu lenjo koma chu kihahselna kibol a, hiche kabol lou le hithei lou ding ahi kiti ahin. Pathen in vang Abraham phatthei aboh ding chun ama sanga lenjo aum talou jeh chun achangin akihahsel e. Phatthei kaboh ding nahi, pun jong kapunsah ding nahi, ati ahi. Hiche chu Pathen akitepna chu. Bible a ivet na hile, Pathen kitepna hi, hiche hi akhatna ahi ne, Abraham koma akitepna hi. Chujeh chun tulai a jong hi, eiho jong hi Pathen in Abraham, ipu Abraham phatthei abohna chu tunia jong ibonchauva eiho jong hi pung ding le Pathen phatthei boh chang dinga Pathen in akitepna chu ama changa kihahsel ahi. Hijeh chun Abraham in jong Pathen in apeh thil jouse ateppi ho jong chu sukhel louhel a bol in. Chule Melchizedek kiti Pathen thempu Salem lengpa hiche jong chu soma khat kitup tah in apen ahi. Ipi jeh inem itile Pathen thutep chu asuh bulhit jeh a chu Pathen jong Abraham chunga chu kihahselna loupi tah. Hijeh a chu Pathen in peh ding, bol ding ati jouse chu abol ahi. Chuchu tunia jong eiho jouse jong Pathen in ipu Abraham phatthei abohna pa chu changpeh ahi tauvin. Hijeh a chu hoitah a Pathen in mihem angailut dan chu phatthei bohna ama chang kihahsel ahi. Mihem ho chu ihiu le, mipi lah ham, isanga lenjo lah a kihahsel kei a, ama vang chu Pathen. Chuvang chu ama changa Abraham koma kihahsel a, kabolpeh ding nahi, phatthei kaboh ding nahi ti chu. Hiche chu aloupi dan chu iseidoh nom u hi Pathen thilbol theina chu Pathen in mi angailut dan, phatthei aboh dan chu. Eiho jouse jong tuni chana hi apha hen lang, ase hen lang, ipi hijongle, avaicha hen lang, haosa hen lang, angol hen lang, aching hijongle, Pathen in ilungset soh kei u hi. Tu phat na hi, eihon Pathen mi lungsetna chu isuhmil lou diu ahitai, isuhmil lou diu a Bible a Pathen jong kitem ngam ahi, eiho phattheiboh dinga chu, ichilhah te ho chu Pathen phattheibohna loupi pen ahi ti chu hoitah a igeldoh kit diu ahin, Pathen in tute chate ho tuni phat in jong ingaito le, kipa umtah hin, tute ho kipui thei a hinkho man ho hi eiho jouse dinga jong kipoimo mama ahi ding, hijeh chun kingailutna, kilungsetna, suhbulhitna tu chu hiche tunia jong iphondoh u hin, tahsa jong eiho a dinga, ihinkho a dinga ikipana pen u chu itu ichate ho kipana isem uva, khat le khat kitilkhou to, kingailu to tah a iumkhom ho hi akalval umlou ahitan, mihem dinga, hijeh chun cha itu ho a chu ikinepnau pa chu Pathen loupina iphondoh u ahin, hichu isuhmil lou diu ahin, tuni phat in phat chomcha Pathen thu a iseidoh ho chu Pathen in athu ho seikhel seival um le Pakai min in ingaidam utin, seikhah ho athah in phattheiboh peh tauhen. Pathen thu a chomcha kahung houlimna chan chung ahitan tin. Tuin tute ho maicham jouse lai hin din tho jeng diu tah tah na ding tau, dingdoh soh kei uvin lang. Keima in Pathen henga thaopehna nanei uve. Tao ute, loupi chungnung ka Pau Pathen, nalungsetna ngailutna kachan uva, tuni phat tah jong nangma loupina kilangdoh a, nupa pipu tute ngailut jal a, tuni nikho a jong Pakai, aputen hitobang phat ho loupi tah a, leiset mihem a dinga loupi pen ahin gon ho, hiche ho kipah thei khom theina lai a nangman tunia jong program hichan ham khat hung jong u lang, boina umlou hilai nakoi jiuvin kakipah uvin namin kahin thangvah uvin ahi. Pakai Lhagao Theng tunin jong nangma kalah uva hung jao kit in lang, tute chate hoi sanga phajo le hoijo a nangman phatthei nabohna dinga, chule ahung jousen tahsa le lhagao a Pakai, nangma min loupi kadop sang uva, nangma kapu Abraham phatthei nabohna ho Pakai, napun ding ahi ti ne. Hiche banga chu tulai a vannoi leiset hi nangma phattheibohna kachan jeh uva mi hijat hi Pakai leiset chunga, hitobanga chu Pakai, tu le chate ho damna napeh a, leiset a hi Pakai, mi jousen nangma loupina thangvahna dinga hinkho kaman theina diuva nangman phatthei naboh uva, thil a kai jouse neisuhbulhitpeh jal uvin jong namin kathangvah uvin nakoma kipa thu kahin lhun u ahi. Tuni phat a Pakai, nangma loupina dinga, chule nachate ho phattheiboh kachanna ho, nangman tu le cha, pi le pu kingailutna Pakai, thil ho toh ding dol ho, bol ding dol ho Pakai, kipana ngailutna vetsahna katoh ho jouse nangman athah in phatthei nabohpeh diuvin nakoma kathum kit in, chule hiche maicham hi Pakai, tute ho dinga Pakai, kapu Abraham maicham gimnamtui banga nangman tunia amaho a damtheina le phattheina, hisanga phajo le hoijo a nangma lunglhaina natohdoh uva, a insung anu apa, agol apai, api apu, a-u anao ho toh namin dopsangna, hetna le chihna, phattheina nangman pe dingin, hiche maicham hi amaho jouse dinga, namin loupina dinga, amaho hinkho lampi lhumkeiya phattheibohpeh dingin nakhut thengtah kahin lhandoh in ahi. Ijakai namin loupina dingin napanpina le nakithopina Eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min nakoma kahin thum in ahi. Vangthum pehna phat ina chai tauvin. Aban cheu tin, vahchoi la khat na ngai u tin, vahchoi la jou le houlimna phat hin tin, Pu Tia langa kona houlimna phat hung hin tin. Chujou teng chule vahchoi la khat um kit ding ahin, tin neilam chan u tin neilam na kigong dingin kahin hetsah in, tuin vahchoi la sa dingin, Tingnu phat na pe kit u hite. Pathen vahchoina dingin Christa mi ngailutna ti. Christa mi ngailut dan hi aloupi, aloupi. Nang le kei eingailu lheh jinge. Athupha sim jing ute, alunglam hol ute. Leiset a hin kholjin ihiuve. Hinkho hi Pakai a peu hite, ana tong dingin kipan u hite. Toh theilouna jan muthim ahung hin ma ino. Hinkho hi Pakai a peu hite, ana tong dingin kipan u hite. Toh theilouna jan muthim ahung hin ma ino. Hinkho chomcha inei sung hin kiseiset kivetda lang nei umlouvin, Pakai chu thangvah jing ute. Loupi Pakai henga thangvahna peu hite. Ajeh chu ama aphat seh in apha. Alungset long louvin tonsot in apang det jinge. Pakai a kitah jing mi chu anunnom e. Kajinna gamthip ahi, lungdong ogin thong jing lah ahi, na thugu neilou hileng, kakhut gu kiva agam kajot ding chu, hichu Pakai lunglam ahipoi. Hinkho hi Pakai a peu hite, ana tong dingin kipan u hite. Toh theilouna jan muthim ahung hun ma ino. Hinkho hi Pakai a peu hite, ana tong dingin kipan u hite. Toh theilouna jan muthim ahung hun ma ino. Hinkho chomcha inei sung hin kiseiset kivetda lang nei umlouvin, Pakai chu thangvah jing ute. Loupi Pakai henga thangvahna peu hite. Ajeh chu ama aphat seh in apha. Lungset long louvin tonsot in apang det jing. Abanin isei bang uvin pute kona koi tabang ahoulim nom chan ihoulim thei u hintin phat ong ana kipe taute. Microphone jong kiboipi khop nalai dan hi. Pathen phattheibohna ichang uvin, tuni nikho mi tampin lunghemna le kana, damlou hahsatna thoh jongle, nopna nikho mang thei a eipui u Pau Pathen amasan thangvahna kahin pen. Tunin kasei nom atamin, kipa um kasan, mi tampi te tulai khovel thina jong bailam ta, ipi ti sei dia hinkho chomcha cha hinkho ahi jing lai a tuni nikho. Tute muphalou tampi aum lai a tunia tute melmu a um a. Chujou tengle tuten pute donphalou hephalou tampi aum lai hepha thei a eikoi uva, Pau Pathen thangvahna kahin pen. Chutengle tunia hung kalsong a tute ahin, chutengle innei lama pute ahin ngailu a hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin pongin, tunin kangaito jin, hitobang thil ho hung um tengle phat chesa ho ijat ham geldoh in aum jin. Ikum ho ahiloule ihin dan ho igel tengle chapang chacha kita. Ahivanga ikhang hi eikhang level khat na chi khat na um in choi ngaito teng jile, khatvei kom kom le lung aneo jin, vangse kisa jin. Ahivang chu ho jouse hi Pathen lama igel tengle Pathen thilgon ahi ti hi eimudoh sah un. Pathen loupina kiphonna ahi jal Pathen chunga loupina kahin pe kit in. Tunin kangaito in, tute ho jong kimsel a kidalha louhel a chan a um ho hi ngaito le tute hampha kasa in, leiset a hin mihem custom ichondan pute a kona phattheiboh ti hi custom a jong khat na iman khat u, chi dan khat na inei u chutengle, ipi ti sei ding ham, eihon jong ingaichat khat u ahi jingin. Tunin chi ngaicha theilou jong tampi umin kingolsah a, hinkho manga Pathen a kona phattheina ngaicha joulou hinkho tampi mihem um lai a tunia tobang ngaicha thei a um tute ho chunga kipa thu kahin seiyin, tengle anu, apenna, apa, tengle adangdang, apalen apaneo hita ta. Tunia hitobang ngaichatna jal a pute insunga program nagon uva nahung kalson nau ho jong thupi kasah in. Chuho jal jong nangho chunga kipa thu avel in kahin sei sonson hen lang. Tunin ken kangaito jin lolhinna kiti hi lungchanga ahin. Eima lunggel hi Bible a imu ahin, Pathen in lungthim lungchang hi ahi ti hi ihesoh keuvin, adei pen le angaichat pen mihem hinna a. Tunin jong vangboh ingaichat u ahina, tunia jong pute ho hi tahsa mihem a nei le lama imacha koima pha jong kihilou, hetna chihna jong kipha, koima kiphalou. Jongle tunia keiho a patna thilpha nabolnau ahiloule nangaichatna pen chu Pathen in ahetna ahin. Chi ahin petu ding chu Pathen ahi ti hi hekoma nahung kalson u ti kihet jal in kakipah in, hijal chun Pathen jong phatthei naboh diu ahi ti hi keiman jong kahin phondoh nom khat le Pathen koma kataona hung hintin. Ahinla tunia chu keima mihem hi ngaidan akibang pon, neokhat hin sei mai lang, kei hi thil kagel hi seilha potpot kahin. Maicham ahin tuni program igon hi, katute chunga hin neocha khat, khonung tengle kaseinom khat aumin. Maicham Pathen thu lamdoi tengle kivon dan ahin ken kavet thupi pen. Insunga jong thil kibol pem khat tengle kivon dan hi, ti hi, mihing hi, ikivon dan jong, ilungthim dungjuiya kivon ahi. Hi tunin anumei lang ho chu mai leng. Chi sang kilom deu le chu kalung lhai sel de he. Tu jong kalung alhai e. Hinla chi hi khonung tengle deisahna kahin phon ahin. Chua jong hi cha cha in Pathen a kona phattheiboh channa kiti chu neocha cha hi bouvin. Ichotpha sa ho, ipaimang sa ho hi Pathen in chua hin thupi a agel ahin. Tuni in Pathen in isuhkhelna ho, ilhinlelna ho, eingaidam untin. Chi ho chu lhinglel ihi jing lai uva, eingailut nau, imudoh nau hi a Pathen thangvahna ipeh joh theina diuvin, isuhkhelna ho eingaidam hen lang, phatthei eiboh jing hen ti jong chu gaseidoh kit hen lang. Tunin kipa um kasa mama in, ken mi hi kahet, kahet lou mi kahet tam be in. Kei jong eihe jong, eihe lou jong um din katahsan in. Tuni kho in kipa um kasa mama, Kimkhovel a jong, ijat ham hung kalsong ding kagingcha in. Tunin, pute ngailutna jal a hin tin, tute jal hi jongle, hung kalsong ho jouse hi. Tunin, ima peh thei kanei pouve, Pathen in amauva thilpha jui jing thei ding le, bol jing thei ding ho jouse jong phattheina boh hen ti hi, taona khat hung hin tin. Tunin phat jong um tho nalai, nop tah a houlim ding kahi. Insung hi kave in kangaito jin kei. Lai insung hi makhu phat chesa ho chu kangaito jin, khatvei jong kasei khatan lai haosate in ahi. Geljang khua hi lhanmol kagave in, kave jin. Ahile, lhan a khu lai pute insung mi hi tampen khat in akium in, chubang hi kei kalungthim a anom anom ji ahin. Chua hin khatvei nu len damlou chungin sangong gakithat in, kadingdoh in kasei in. Tahsa mihing hina pute bel kiti hi leiset a jong pute khel umlou kiti ahi, leiset a dia hi. Mi atamjo tulai chi dan tan keihon ipi lhinlelna nangho chunga kanei uva. Pute noiya khosa kihi a, hitobanga um kahiu ham ti hi kaseidoh ahi. Tunin, chua hi kagel ji tengle, chua pat chun thu hi anom lang ngen hungin kamu tan, insunga hin kangaito le kakipah in. Tunin jong chuho chu tunia, nangho jong nachan tei diu ahi ti hi anom lang chang dingin, kadeisahna le phatthei kaboh nau hi kit le kanom in. Thil kiti hi, tehsehan a nujui ho hi simmo ding khatcha aumpon, ken kangaito jin. Kingailutna gui hi taija mat to peh din abol un, custom itiu khankho itiu hi hoitah a igel le. Chi hoitah a juite chu ken lolhing jing ding ti katahsanna khat ahin. Kei jong kahin, ihe hon, ihet diu ahi jengin. Koiman hitobanga ding dingin jong igingcha talou tampi ium diu ahin, kei jong kakiginchat talou ahin. Ahivang ken leiset a jong kabol thei sun kabol ding, tin kabol in. Pathen lama jong kabol thei chan kabol in. Tahsa lama eima natoh in jong kabol thei chan kana bol in. Chua hi athon poi ti hi kichen tah a kamu jal tunia kaseidoh got ahi. Tahsa thil a kei jong pute hi keima choma ti mai leng. Kanute sopi hi pasal chilhah, ni chilhah ahiuvin. Keiha dihchat te chu ni aumin. Aneo jote a chu mi li. Mi li ahiuvin. Alen pen a kakipan in, kanun ana bol man talou, ahi jongle, kanu chun dam le khatvei beh eipui ding ahi tin. Nu ngailutna jal le pute a kona vangthum pehna tahsa a kabol thei chan kabol le tin abon cheh keiin kakipui in. Mo vohcha itha loi, itha lou mi khat ni ha chu um jongle atamjo in itha uvin. Hiche vangthum pehna jal a chu hichan khosa kaidoh ti ho hi keima tahsanna le kalah dan khat ahi. Tunin jong, hiche ho chu nahon jong nachan tei diu ahi ti hi, nakinep lel lou diuvin kahin seidoh nom in. Hiche jou lou a, lhagao lama jong, ha bon kana bon in hiche chingnu jong hi, tunin ei le ei kipat sei chu hijongle, kum ni veng veng hi jingkah an ineh lou ding, nilhah lang bou ineh ding tai. Hiche ka an neh seh hon chu houin a kato ji hon a, sum a kahisah hon a kato ji hon a. Kana ba ken kum ni vel chu kangol jouvin, kadam in kahung damlou kit phat in, nangin ne mai tan. Doctor hon jong ha, kha mai kha mai, an neo khat beh naneh teitei ding ati, inehsah in. Ama chun sotpi angol kit nalai in. Hiti chun pan nakila in, chua kangaito le. Tunin hiche ho ga jal a chu itobang hinkho kimang hinte ti hi keima mudan ahijin, Pathen loupina kahin pen. Tunin hiche ho jong chu tute ichan diu ahi, ichan theiu ahi ti hi gaseidoh nom kit ahin. Tunin hahsatna, lungkhamna mihing hina kitoh lou theilou ahin. Chuin tunin tuten igeldoh masat pen diu chu napute a nahung kingai u le nalhasetnau tam intin, nanulen napalen, ahiloule nasopi naunau, nanu napa nakingai u le nalhasetnau tam ding. First time masapen chu Pathen khut a kingam leu chun lungmonna um ding, chua kona chu phattheina, vangbohna, damtheina chu ingaichat u chu ichan diu ahi, ti jong hi kaga seidoh nom ahin. Tunin Pathen hi ipi ham, amina gel maimai thei ahipon, ama hin atahtah adei e ti jong hi tunin ihetsah sah le than geldoh leu hen kadei in. Hijeh chun nanu a nakinep jou nalai, nasopi naunau nakinep jou nalai, nanulen napalen, napi napu a nakinep lou jou lai a chu Pathen in phattheina hi kot eihonpeh nailou ji ahi. Hiche hi ken kamuna kichen tah a kamu ahin. Lungkham tah a kinepna ding khatcha neilou a hinkho kaman ni tama tamtah ahin. Chua hin kataovin, touna chung ahiloule lupna chung hilou, kasei jin, mi nuisat jin. Taona ding dang umlou ham ti jong um nante. Bu sunga katouna tao mun mama kahi. Thipbeh a itao le hiche chu galhung teitei ahi ti ken tampi kamudoh ahitan. Hijeh a chu tunin, tute ho jong, masapen a tunia phattheina ngaicha ijal uva, phattheina hung konna hi ihet lhangpiu maimai hilouva, atahtah a patna hi ikipat lou le phattheina hi ichan jou lou diu ahi ti hi kakichat jal a kahin sei hin tin. Tunin mihem kiti hi achangkim kiumpon. Ahivanga nathilpha khat naboldoh, Pathen lunglam khat naboldoh jal a chu tampi lolhinna nachan thei ti jong nahet diu ahi. Tunin koima chamkim lou, chamkim aumpoi ti a chu, adang ho chu boncha kia ngap lel jeh a thilpha ahiloule Pathen dei banga hi kidalkhin kha hi den a den jal ahi ti jong hi keima mudoh dan khat kaga seidoh khat ahi. Tunin Pathen aphan ahoiyin. Tunin eilethuh diu hile koimacha hitobang in khomong kium talou ding ahi. Pathen phatna hi tunin athah athah geldoh utin, chua kona tunia tahsa mihing hina vangbohna ingaichat nau pute insung nahung lhut nauva, tunia chu na ken jong kadeisah jal a tampi kahin sei hin. Chuho hi ichin tup uva, iman uva, Pathen a kona damtheina, vangboh channa jat chom chom, sum le pai holna, inchen lou chenna, tengle cha le nao a phatthei ichan theina diuva in seidoh u hintin, tunin seinom chu tampi aumin hijongle, chan chun sei kating, tunia iseidoh ho jouse, Pathen in tute ho jouse le tunia hung ho jouse chunga phatthei boh uhen ti chu thu khat na kan chaina in tin, tunin kipa thu dang khat sei kit leng. Kipa um mama jing, tunia program lolhinna dia artist i kou ho hi hoilai gam gam a na kou ham ka hepon. Imacha neilou. Ahivang chu amahon i het soh kei ding kin ka he khapon. Amaho chun tampi pi jong kinem mai thei u, ipi jong, lunggel u a jat chom chom mai thei in vangin tunin in neite, thilgong te hi imacha neilou kahi ve ti kan phondoh ahin tin. Jou phat le ha neh a i neh diu. Hichu nati kithin u aphatna diu a, ha neh a na neh diu hin tin. Ipi jongle, an neh bouseh a chu i thei loi jin. ORS bom khat khat man di chu, hung vil lang chu chu. Kipa jal in, 100 cha hi jongle, kipa jal in an piu ting hoilai lai na um gam u ta. Tingnu, aroi hoi a ham. Hoilang. Nei leng atam atam kan pe nom nen tua hi. ORS khat nen chu. Aroi di di chu kithing tho ve ta. Pat khil khil jing in alai. Hao chu hao a ka hao chu tam poi ti tho ya. Jan ni nan hom nge. Adang la, Tingnu la. Nei lam la. Ni tung o. Nan pe ta tang. Kui kho ne ya. Tingnu chu na potdoh man ham. Chan chu jou phat le kipe tante. Chan chu kan sei nom hin tin, mihing hina sei khel, sei val um le Pathen min kingaidam u tin. Kichaina kan sem tan, mi thu kha sei, thu sei kha lou ti tan, ka geldoh kha ka lungthim a, kana gel jing le taona ka het jing kha kan phondoh nom in. Tulai leiset mihing a kijin thil kha kigon le, aning ka kilungnop mo na, ipi ham neocha cha ging nom in na. Tuni nikho hi chu ho imacha um in ka mu pon na. Ka kipah in. Pathen koma ka taona hin phat program ana kihou a pat na. Ajeh chu mihing kijeh a lunggel kibah lou jeh a ti ham a, lunggel nei ana kium kha jin tuni ni maiso ve le lunglhai sel sel vin chi hi ong gam kon hoi hen lang in nei lang hoi jong le. Ka kipana thupi pen khat phondoh teitei di ka ti le. Kan phong hai melin a koi jouse hung kalsong ho jouse. Maiso i vet le lunglhai um khosan. Chuang chu Pathen chung le eiho jouse chunga kipa thu kan sei tante, ka sei nom chan chu tante ka kipah e. Neng pung thei da khat hai. Ajeh chu ka din chu abenu le in neinu kan kithopi ahi bouvin, tua hi keima houlim phat ahi in. Ipi jong le kipa min, achaina lang hung hi thim dia hi tan. An jong min go nai lou ahi in. Kikhen leu hen i bui diu ahi in. Hia chu seithei seimo, ngai le ngai talou le, houlim chu hitia ka hung kilhah jing u ahi in. Ipi le tuni in, adeh in, nung langa tou ho khu ahan lang ngan ahiuvin. Han tahtah jong, tunia program a ahung jao thei jeh uvin, kipa thu kahin phong kit e. Chule, tute ho, adeh in, tuni chan geiya, tibukim keiya Pathen in, ahinna ho, ahinkho ho, damna peh a tunia hitabang program loupi tah imu thei jeh uvin, Pathen avel in thangvahna kahin pe in, chule anu apa jong adam nalai jin, kipa um isa uvin, avel in Pathen i thangvah kit uvin ahi. Tuni in ngaitona khat a, kagelna khat a chun, kanu le kapa te ho hi dam hen lang hile hitabang nikho hi akipa diu dan le athanop diu dan hi lungmin a kaga gel a hile, ichan gei ham khat in lungsung atong kha in. Ajeh chu hitabang kin ho hi kanu te ho, kapa te ho dam lai a hin hitabang kipana ho hi tam hi ana kimang jou poi. Naopuina hihen lang, kin dang dang, kin chom chom, kipana kin ho hi, hitabang nikho ho hi, program ho hi ana kimang behseh lou ahi in. Hitabang ho, nopni, kipa nikho, hitabang golvah nikho ho, kin dang dang ho hi, hung kiman ji teng le, nu le pa te ho hi geldoh um mama jin. Hichun ahinla, hinkho jouse hi eima hei dan dan le eima hina thei thei a chu um hilouvin, Pathen in aphat dungjuia eitol u ahin. Hijongle tuni in, napi te, napu te ho, kimsel in um hih jongle, aum cheng cheng, adam cheng cheng toh hitobang program loupi tah iman khom thei u hi, tute navangphat nau, nahamphat nau ahi ti hi kahin phongdoh nom kit in. Kei jong kana kipui jin, kei kipui chu asetna gel ding hilouvin, lamdang khat ahi. Kajinu toh teng kate, kajinu toh kakichet jou ahitan. Kamin lopa, kei min lopa hi seileng, ahe jong naum lou, naum diu, ahelou jong naum diu ahi. U Khageh nana cheng ahi. Ka kipui tauvin ahile, kapu te, kapu pa chun phatthei boh ding chu ama chu nom mama ahi. Kahinkho hi kasei thei poi. Kahat tapon, phat kanei sung hin phatthei naboh ing katin, vang nathumpi inge ti hi chu. Ale kache u le, a insung mite ho, kapu te ho, kanu te ho, insung mite ho chu ana hetsah pon. Hiti chun aning aning a akiphun uvin ahile, nommo kasa kei jin. Tunia hi nahoi navangpha u hi kipah tah ana, tobang a program manpi u jong hi, nakipah diu ahi. Hia chu, ei jong chu, kipah thanom tah a kiche chu, hitobang ahung phat na chu, halcha khat chu ilung chu, hi chu, dai hi chu. Ahinla, Pathen jal chun kapu pa in vohcha khat jong eithapeh uvin, ponsil jong eipeh uvin. Phattheina, maicham eisempeh in. Hitobang tah chun, ama vangbohna, hitobang, hiche nikho a pat chun, keima gel dan kati hi, keima kigel dan kati hi. Inchen khosa mi kipha jou hih jongle, pu pan hitobang a vang eithumpeh na jal a chu, tuni chan a hi inchen khosa a hi, dam lele a, hing lele a, khosa thei kahi ham ti jong hi kakigelna jong um ji hi na. Hichun, ahinla hiche jeh mong mong chu hi katina vang hilouvin, eima mihem hina a kigelna pa khat chu kati hi. Hichun tunin jong eipi le tute ho, napu teu, mol belbul ving ting, seimo belbul jong uleng, napu te kahi uve. Athenga sei dingin. Damthei uvin, phatthei uvin kati, hiche kamchang seh seh jong chu ichan gei ham khat na nangho a dinga phatthei channa hithei ahi. Hichun, eipi le, tute ho hi Pathen jal in hing jong ahing pha uve kati nom in. Tunin mi thum hi jinei ahi tauve. Mi ni hi aum in, Mamang le, chule Lalpu Letminlal hi jinei nailou ahi. Itobang te chu ahin tohkhah ding ham jong kihe nailou hi na. Adang se, katute jite teng kate, henga jong apha mama in, chule ningcha jong apha mama in na, kipa um kasa in. Anung sangte sang hin, hiche lang hi apute joh hi in khohsah uvin ahile, amani chunga jong kipa thu kahin sei ana. Chuna bana tunia hi, video camera ho jong hi henga hin, pan ahin la hichan gei jong hi kin na ahin toh hi. Ama chunga jong kipa thu kahin phong kit in. Chule anu apa chunga kipa thu tampi hin sei hih jongleng, amounu chunga kasei jong chu lhingset in ana la hon hen lang. Ipi le, mihem kiti hi agenthei, ahahsa, ahilouleh anopsa, ahaosa jong kium ahi. Hiche ho lah a chun keiho hi agenthei loite khat chu kahiuve. Ajeh chu ka inchen ka khosah u jong nahet diu ahin. Ka in u jong athenga sei dinga, ka inpiu jong hi min akhu talou, ahivang min ajah talou bi kakikhu nalai u hi. Hichan geiya chu lhasamte kahiuve. Ahivangin, tuni in, keima kitahsanna le keima kigelna khat, keima kinepna khat chu, mihem khat chu, phatecha thudih tah le, kitah tah hinkho aman poupou le, iti jongle, nikho khat ahilouleh phat khat le, phattheina chang thouthou ding ahi ti kei kinepna ahi. Hichun katute jong china jui diu kanom e. Agilou lou, aphalou lou, ahilouleh, ahilou lou a hinkho naman diu hi kadeisah poi. Tunin igentheina ho hi, nikhat ahilouleh, nikhat le kile thouthou ding ahi. Tunin, eiho khanga, nangho khanga kile jou hih jongle, natu nachate khanga jong kile thei ahi. Hichun tuni in, Hitabang tah a inchen khosah genthei hahsat hi thil chom ahin, mihem a ihin thei a, kitah tah a hin thei a, phatecha hinkho iman thei hi aman tamjo ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tunin sum le pai tampipi ikipeh sang uva jong, nangho phattheina ding kapeh u joh hi manlu jo ahi. Sum le pai napeh u leng, atetu bangin tamtah tah nape jou leng, nakipah mama jing diu. Keiho jong kalunglhai mama diu ahi. Ahivang chuchu aphatna iman theilou uva ahile, ihinkho setna jong hithei ahi na. Ahinla ipeh jou lou jeh a vang chu iga sei kit ahi. Kipe jou mama le chun kipah ding ahi. Ahivangin, hicheho sanga thupi jo hi, ikingailut theinau, khat le khat ikisasah tho theinau, khat le khat ikihepi to theina ho hi, hicheho hi manlu jo ahi ti hi, tute hon nasuhmil lou diuvin kahin tem nom kit in, ipi le tuni kin gona eipanpiu kapa ahin, chule conduct eipohpi pau ahin, adang dang program a hung jao ho ahin, ipi hijongle, kei sei dinga kilom lou hijongle, nachung cheh uva kipa thu avelin kahin phong kit in, ajou lang teng jongle, an nehkhomna inei diu ahin, tua apotdoh ho jong, chule aum ho jong hi, ineh u hi thakhat hi thotho ding ahi. Apotdoh ho jong thakhat hi ding, aum hon jong ineh diu chu thakhat thotho diu, amin phat le thakhat na ineh thotho diu ahin, ipi le hahsa le jongle program uva hi, achaichan ina jao diu ti chu avela kahin tepna nom kit ahi henlang. Ipi le tute ho, tunin keima hina jong phattheibohna kanei nom uvin na. Hichun, lunga chin jong chu akihan phat in, kiti le. Kum 30 pi hi kival jal ahitai. Imit jong hat talou ahin. Chule, iti ham tumasanga nao dammo a pat hin, New Year kichai a pat ti jeng kate. Tihin kakisuh diu diu vin. Kakum hi kahet lou vang, khulang peh gei hitale kilom in. Seidoh theilou jen khun kakum hi tam hitale kilom in. Achu tong kaphet ji hi. An jong hi asuhsa jingkah ho hi kaneh thei ji lou ahin. An ngol kabol bol le tua hi kakingol doh in. Ti phat lang hin in mano in. Ipi le kei toh nahung bah masang uva hi. Iti le. Nangho kasei lou, katute kasei hi. Hia chu phatecha nahat lai uva hi. Bol bol ding, toh toh ding ho hi kitoh doh ding. Kei kum nan phah phah chu hithei talou ding. Ipi le tute phattheibohna khat hin neng katin. Tute, leiset a mihem a nahin pendohsah pau Pathen chu thangvah in um jing hen. Leiset hinkhoa hing phauvin, chang le mim in nasao hen, sum le pai in nasao hen, damtheina in nasao hen. Nachena chan uva miho lungset le homtho chang jing uvin, nachilhah u jong pung hen. Pathen in napet nau lei chunga nahinkho sot hen. Pathen in amaivah nasalvah jing tauhen. Phat kahin lahna hichan chu tante, kakipah e. Naopui. Naopui hitia agun a kipui hi, naopui hi akimoh bol vangin na. Naopui chu itile mi jousen pha isauvin, golnop nikho ahi tin iheuvin. Ahinla atamjo hin naopui hi mankhum a khun nao khat khat in apui pui uvin, apui chaidoh uvin, naopui kiti hi loupi tah a kipui hi kum sot tah nunga dinga tuni hi gahet thei din aumin. Hichun hitobang program hin gongdoh ho chunga kipa thu kaga sei nahi. Hitobang program hin gong, Hesi le Jangpu, chule hiche lai in nei, Haneo le Pakhai amaho chang mopohna tuni naopui hi kibol ahin, akithokhom, apangkhom tampi um jongle, amaho jal a hiche naopui kin gon hung kiboldoh ahijeh in, amaho chunga kipa thu sangtah in kaga phongin ahi. Naopui hi hitobang program ho hi kadeisah in. Kadeisahna chu ipi ham ti hin seiyin kating. Khaithang in sa choh ding. Hesi te hon, Jangpu in ipi ipi ham achoh ding, kipeto ding u hiche a chu chanvo jong kakichang jap. Sa choh diu amaho kipah ding, eihon neh kitah ineh ding u na. Hiche hi kathanopna lenpen khat ahi. Kei bol dinga kathangset kei kit ma. In bol kit a bol a, bat jong la a, sa choh ding khat in free a, neh khop seh a neh ding chu thangset um tho lou ham na. Ahinla hiche hi mihing a dinga aloupina khat ahin. Hijeh chun iga gel a le tunia kisulut hi neilou te dinga chu atam atam lut ding ahin na. A in neite jong hi ijat tah khat seng ta diu ham, hung kon te ijat tah khat seng ta diu ham, jan lhah pat a iga kihop to ho hi kaga gel in ahile sum tampi tah lut ding ahin. Ahinla hiche ho jouse hi, hiche ho jouse sanga mantam jo kichang kit thei ahi ti chu kaga gel jin. Hiche ibol u hi, hiche sanga tamjo, hiche sanga phattheina jo, hiche sanga inchenna jo muna dinga hiche kibol ji bouve ti chu kaga seidoh nom in ahi. Hijeh chun sum le pai lut ho ikikhot le chu hiche hi kum khat kum ni beh lo dinga kihisap ding ahinla, hiche ho jouse hi Pathen lunglhai a ahile jing le kimu jeng thei ahin. Ajo jong le kimu jeng thei in kahe in, hijeh chun Pathen in hitobang naopui kin gon ana phutdoh ho hi loupi kasa in. Eiho customer dinga jong naopui hi hoilai a ana kiphutdoh dem ti kakholmo kheh in. Ahinla hiche ana boldoh ho hi loupi kasa mama khat chu ahi nahi. Custom kichen kijon ho hi chu alou thei lou a chu na um ahin. Midang, hiche naopui hi midang a customer nei kahe be poi na. Eiho Thadou pao tho ho lang jep bou hi hiding in kahe in na. Hiche lah a chun angaisang dehset chu eiho Haokip lang ho hi kihi kit hi chu. Ahin eiho na a value chu ihet jeh uva chu ingaisang u ahi tin kahe in. Hijeh chun tuni in tute ho kaga ven ahile, naopui hi dinga vang chu len thim thim u chu hita dinga kahet hin na. Tehse pui jong jao dinga kahet thim in. Lungpu hi mi hepa ti tam ta dinga naopui a kipui chu. Dih behseh lou chu himai thei in. Ahinla, pui lou sanga vaigei tah jong phattheibohna pute koma na ngaichat u kahin kipapi uve kati e. Na. Phatthei hi Pathen in mihing ho hin, mihing khat in mihing khat phatthei boh thei ding thaneina ape ti isuhmil lou diu ahi. Hiche hi Pathen hou masanga ana kiphutdoh ahitan, pute chun tute hi phatthei boh le chang thei ahi ti ana tahsan u chu aum ahi ti kaseidoh nom ahi. Hiche chu Pathen kihou masanga hung che ahi. Ipi jeh ham itile, Isaac in jong achapa, mi upa chu phatthei boh dinga asei. Hijeh chun phatthei kaboh ding ahi ti chu Pathen koma nalahpeh nge tilou chu, aman apeh got chu. Hijeh chun mihing khat in lunglhaisel a, mihing khat hi phatthei aboh thei ahi ti chu tunia itahsan diu kanom in ahi. Hijeh chun tute ho, keiho bol thei jeh, bol mo jeh hiponte. Pute in tute phatthei boh thei ti natahsan u kahin loupi sah uvin, hijeh chun phatthei naboh u ahi, pute in. Ken jong kahin boh uvin ahi. Nachan ding u ahi, tahsan lal hih uvin. Kinem lal hih uvin. Hijeh chun, ahinla, pute in tute phatthei aboh ding kiti hi khat um e. Phatthei hi mi jouse chunga hi kimoh sapsap lou, kimoh bohboh lou ahi. Ahinla mi tamtah chunga phatthei kihom jou lou ahi. Mi khat in atoh phat sun chu phatthei in ta, phatthei aboh a chang jou kei lou ding, kibang chan a chang lou ding ahi ti toh kaseidoh nom in ahi. Tuni tabanga guntah a phatthei boh na ngaichat u chu puten jong lung nachimsetna katute dinga lailah tah a phatthei kaboh u hi chang thei ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hiche chu mihing in jong apeh thei dinga Pathen in mihing hi thaneina apeh ahitai ti chu kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun, ajou chun kidang tah khat chu Hesi le Khaijang cha hi soh kei u. Na. Hin ve leu chun, Hesi le Khaijang cha hi soh kei u chu abon uva hi. Aya khat cha cha kitoh lou chu. Asang jep, alen jep, avom jep, angou jep, um kit na. Ipi hidem ti chu jo le Jangpun che hilchet ding kanom e. Ipi tia, nachate khat cha cha kitoh lou ham? Asen jep loi um a, akang jep loi um uva, avom jep loi um ahi. Hiche Jangpon jol le hilchen abol ngai inte, ti toh chun kaga hesah hin tin. Palal chun ajo a Jamkhomang hi kapa min lou ahi tin kithangatpi kei in kaga ven hile. Kei mudan in tunia hung kipui lah hi ama hi kakhohsah diu diu ham ti chu kangaito na hile. Mihon iti agel lam vang chu kahe hin, kei jong chun ka upa chu kaga geldoh in ahile. Hoitah kahin vet vet le Jamkhomang hi alah uva hoi kasapi ne. Akiti vanga chu nungah jong ivetna hoi isah ho khu kilungset pai jeng chu. Hijeh chun Jamkhomang hi hoi kasah jeh in kahin lungset chu me. Ti chu kaga phondoh hin tin. Jangpon ipi gel lam vang chu kahe hih e. Keima gel dan chu kaga sei thu ahi na. Kipa umin. Pute koma phattheiboh thum thei dinga hing ding dan khat gasei inge kating. Itute hijongle pute jabol lou hel phatthei kiboh nom lou hi, jang kei naseipeh uvinge. Tunin katute ho, tuchan in kahin het dan vang chun midang koma inatiu vang kahi hin, keima mitmu jeng le kahin het dan tah u hin, pute jabol dan naheuvin, discipline naneiuvin. Hijeh chun umchan kilomin kamasang uva na um jing uve ti katahsan in kamu jingin. Hijeh chun nachung uva kalung alhai in, hia chu kalunglhai nau tute chunga chu phatthei kaboh thei diu ahi ti chu kaga tahsan in ahi. Hijeh chun tute jouse tunung jongle, ji le cha nei jongleu chun discipline, umdan, chondan, khandan ho hi tua najui sang uva hoijon jui tou peh uvin phattheiboh nachan ding u ahi. Hijeh chu keiho seh seh hilouvin, ken kasei in, kachate koma, mi jouse ding khun phauvin kati chu. Miho mah ding seidoh ding kitim uvin. Nakam uva kona miho ngaima thei ding thuchang potlou hel ding kitim uvin lang, miho jouse lungset thei ding discipline khun, umchan khun, umdan khun um leu chun, hing leu chun, automatically phattheiboh chu nom le ra le nangho dinga aumsa hi ding ahi. Miho in alungthim uva, mi jousen alungthim uva, hiche pa, hiche nu umdan ahoi e ti alunglhaina pau chu aga na kilo diu ahi kati chu. Hijeh chun tuni hin kaseidoh nom chu, katute ho hi tuchan a vang chu kahin vet dan in, umchan hoimo behseh kamu hih uvin ahile, nachung uva kipa thu kasei in, maban jongle hitobang jui peh dingin toh kaga tem nom uvin ahi. Hijeh chun miho jouse lunglhaina hi phattheiboh channa ahi. Pute seh seh ahilou a, midang ho koma phattheiboh hi kidon thei nai ti jong kaga seidoh nom in ahi. Hijeh chun Pathen in tuni nikho hi avela kimang kit ding ahi talou jeh hi, vangboh chan nikho a melchih jing thei dingin pute a kona phattheiboh kisam ogin ho hi tute jouse tahsa a ahin lai sung uva hiche nikho hi ageldoh jing thei diuvin Pathen loupina chang hen lang, hiche nikho kigeldoh jing theina dingin Pathen in tute jouse vangboh hen lang phattheiboh tahen, kakipah e. Bungah jong ihi tauvin na. Ahinla min nailou jeh a chu houlim nom ta. Kachuti tou tou jing ahin, ahoulim nom jong chu aum tahih in, ipi le ban na chal kit u hitin, pute a kona ahung houlim ho a pat in, tute ho phattheina ochang ho jong ijauvin kipa umin. Jamkhomang le a u anaote ho hung kipuina hi, tiu tin. Ga lai la kit leu hen. Jamkhomang le a u anaote ho hung kipuina kit hi. Kipa umin nom kasah in ken jong. Lolhing jong kasah in, ajou in ahin sei tan, ahung ding jousen jong. Mipi hijat hi kikhom tin, program ho hi kimang inte ti jong chu, ana kigel phalou in ahinla, na inkhohsahna te ho, insa inlhang hin tin, khosung mi hen la khopa mi jong le ikhohsahna te ho hi kamu nei le. Tuni program ineipeh ho, tute ho jong hi phatthei chang inte ti katahsan jeh in, ahung ho, hung khom jouse chu jong, chunga jong kipa thu kahin sei in. Aban ana cheu hitin vahchoi la khat, chanu tin nei lama pat in na ngai u hitin. Hiche jou teng le ahung koi tabang, ahung ho ti tau hitin, tuni kin a hung jao phat ong lo nom amai le, amaho phat na piu hitin na. Ana kigong soh kei dingin jong kitiam uvin, an jong avat nalai in, program hi nom tah a kiman nalai diu hin tin, tuin chanu tin nei lam, la sa dingin na kou te. Pathen vahchoina dingin Achungnung Pen ti la chu sang e. Lhagao gam thuguh, van gam sumil bolte. Amang ding le chal ding leigou thil ngolpi sangin, tonsot gam gou mang theilou boipi jo hite. Achungnung pen Pathen loupina, athupi pen Pakai kin bol ding, asang pen e Pathen ngailutna. Hiho sudel ute, hin ni abei mai. Mihem lunggot bul hiting, ithipi ngam bang. Pathen lunglam bol, thi chan in pang ute. Thuhil hem ho thusei lungmut pia thipi sangin, Pathen thu tah kisan in, inpi jo ute. Achungnung pen Pathen loupina, athupi pen Pakai kin bol ding, asang pen e Pathen ngailutna. Hiho sudel ute, hin ni abei mai. Ka tahsa le ka hinna kahung kilhan e. Nanga dingin la nei mangin ka hinkho. Kei dei le kei toh pha thupi jo gei Jesu Christa nungjuiya ka thingpel ti put ding. Achungnung pen Pathen loupina, athupi pen gamsung hin. Open a chang tahen. Koi tabang sa le lhang a kalsong houlim nom aum ahile phat ong na hong ute. Kipa um kasa in, tuni nikho hin kavel kei le, kei sanga te jong jong hi umlou ding ahi na. Kei a te pen mai thei kahi ding. Hichun kei jong hi kaloinu jal a chu aite insunga tucha kahi a chu in hilou ahi. Tabang chu ahin, kakum na hung kum 81 kahi. 81 kahi in, gollui jong kani po, khangthah jong kani kop ahi. Hitabang kamu kha lou ahi. Naopui kiti chu, min, gollui laiya chu po lha phat tua, apo a, anao agapui la pute koma. Avohcha tu khat tu thum kathei poi, tu li kathei poi, chu an thapi in ahi. Tulai ho ivetna ahile kate. Kona jo ding ham mo chu hopi. Kona jo ding ham kha kiti le. Kipa me. Hitabanga hi pute in, tute phattheiboh ho hi kaga gel a kahile, kei jong hi kaputen phattheiboh u ahile, Pathen lungset jal a chu tuchan geiya kahin chu na. Pute phattheiboh ki, pute phattheiboh chan kiti hi, alou a loupi ahi ne. Phatthei neiboh hih tauhen lang hile, kakum hi kum 20 a jong kana thi thei. Kum 30 a jong kana thi thei. Adan chu kati na. Kapute in phatthei neiboh jal uva chu, hiti chan hi, 81 chan hi eimusah ahin. Hia chu, apipen chu Pathen ahi ti hi gel doh diu ahi. Pathen thu toh themkhat khat in mega akah ta ding o. Hiche chu ahin. Chule amasa in, Che Khaithang tehse hon ana seina uva chu ipi sei uvam. Silchal chaga le mihem chaga hi pasal hi akile tei e ti chu ahi. Hiche chu tehse hon ana tekah uvin ahi. Ama jong hi, anaote ho jong, amna, ama jong hi, mi chaga ana hi in. Apa jong chu, jou langa jou bu a, ana thi ahi in. Apu te tao hite, Khaithang pa na, jou bu a khu ana thi ahi in. Apa jong hi, athong hiam jong hi, hiche lai khosunga dinga chu, het ding kana ana pong pe ahi. Ana pong pe ahin kei jong songdoh a kam lai a, het ding kan kana pu lai u. Ta chu kana kiloi khom khom u ahi. Kana kiloi khom pe u ahi in. Hiti chu kaga phondoh nom ahi in. Iti ma banga, nivai sei ma banga, tehse ho thusei ma banga chu. Silchal pha, Silchal chaga le pasal chaga hi. Ani kho khat akile tei e ti chu. Tua hi, Pathen lungset jal a, imu uva hitobang ho, nikho te ho hi iman uve ti hi. Mihem a kona hilouva Pathen a kona ahi ti imu jal a, Pathen thangvahna kahin pe ahi. Hitobang chu ahi in ahi. Chule akipuite jong hi, ata, akei, ama vil chua tu chai le met vang uva chu, katute u ana hi kit u ahi. Apu son peh u, api son peh u chu, keiho, Achunghil kiti tale na. Chonghil chanu ana hi peh ahi. Alungman jong chu iti itam, ipi kum itam a bel ni a kachaipeh u ahi. Hiti chu ana hi in. Ati chu kaga phondoh nom ahin. Minister pa chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Hitabanga hi chaga chu kile tei ahi ti banga chu. Tuna hung kipui tute ho nacha uvin katin. Nahon jong, napute uvin, hitabang bang thilpha nabolpeh ho hi iti nasuhmil diu ham? Ajeh nei jong na um tauvin, hijongle napute in thilpha ibolpeh hi, phatah tah a tehse hon kibeng lam suhsih mani tiuvin. Hitia chu nakisipchah khe diu ahi ne. Hitabanga chu ichon lou ahile, mi umchan lah ding ahipoi. Ipute nabol nau hi, naputeu jong mipha ahi. Na, mipha ahin. Mipha ahina jal uva chu, tute nalungset uva, tuni nikho a hi hitabang lou thil loupi tah nabolpeh u ahi ti napute ho hi naja diu ahi ne. Bible chun asei banga chun na, Abraham, hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa a kon ahi. Van le leiset sempa a kona chu napute ahi, napute a kona chu naho ahi. Na, hitia chu mi amathang mathang a um ahi. Hitabanga chu nam ti, amau jong, tu chunga hi ijat pi khat asuhlut diu tam kithei lou ahi. Ahinla, napute chunga jong kipa thu phong uvin. Pathen phattheiboh uvin tin. Job lang chu ivet na ahile, Job jong chu mipha ahi chu, Job chu pha ahi ta chu ne. Pha ahi a, ajinu in, na Pathen hou chu, na Pathen chu, taito min lang paimong in, ati chu. Paimong in lang, kithoi tan ati le, Job chu nom lou ahi. Ka Pathen chu ka Pathen hi ding ahi. Paichom ponge ati. Ajeh phat na, anei agou jouse jong, mang jou kei, thi jou kei ahi chu. Thi soh kei ahi tan. Ajeh phat in ada phat na chu, hiche Pathen in asang aja a an phung bu kina, abep bep ma hou ahi ne. Ti chu iga gel doh diu ahi in. Hiche bang chun, hiche gol bang chun, puteu jong Pathen in phattheiboh uvin tin, tu chunga asuhmang jat sang u, asang aja in Pathen in phattheiboh piu hen lang, hihen ti jong kaga phondoh nom e. Tute a dinga jong chu kasei tan. Iputen, leiset chunga hi phatthei iboh chu akalval umlou ahi ne. Chule, mi hi ahung kisei le, amimo khat ama, ahilou le, athi khat ama le, koite ham bou, koite ham bou kiti. Koite ham bou akiti le, hitia chu hi, hitia chu hi. Tu chunga naputen, hitabanga naphatbol ho hi, namansah lou hel diu ahi. Namansah u le, koima mang lou din, nangho naman diu ahi. Na, hiche chu phatah in kingai uvin lang tute ho jong. Khuti louvin ahile, hiche chu, min hou theina jong napeh uva, Damtheina jong napeh tha u chu. Tuchun vaicha uvin lang, ahilou le, ahilou kisa uvin lang ihiu le chun. Koi cha ham mo te, Khajang le Esi cha hi khu. Ti le, napute jong chu jachat ding ta chu na. Koima jachat, amaho jachat ding ta chu. Hitabang chu ahi ne. Eima, iphatthei a, ithip a, ihile ipute jong kipah ahi. Inu ipa sanga ipute chu hapa kipah jo ahi. Katu, tu kinei chu khuti bou deh ta. Min ati chu, apute chun, akipah nau chu. Ahilou le, anu a samon kisa uvin le chun. Katei napute, ipute chu jachat diu ta chu na. Hitabang bep ma pi khu, ahin ti diu hi. Min ati diu hi. Hiche phatah tah in kigel uvin lang. Hiu tati chu kaga phondoh nom ahin. Hitabang hi kasei nan, kapen kalang kamu kha lou e. Kamu kha lou. Tuni hi, Pathen phatthei boh jal a, an neite jong, ahi a gamkon te ho jong. Hiche Pathen phatthei boh jal a imu u ahi. Ti kaga phondoh nom ahin. Hichun tulai nikho phat lou dan hi, phat kijen pet chan kichohna ti chu na. Ti banga chu, houbung lan jong asei jin ahi. Hinkho dei lai a chu mi thingna pul lai bang hi, changpal kansa bang hi kigin ni de ti chu. Ati banga chu. Hiche hi, Pathen hi ha bel in, bel hou itin hiu lan. Pathen in phatthei ei boh diu ahi ne. Ti chun kaga thun nom in e. Khuti louvin, atang ikhat a Sam in aseina chun Sam bung 1, chang 1 na pat chang 6 chan khu sim lhau le chun a. Mi giloute thumop bangin chon louvin, mi chonsete lamlhang ding le lou. Mi jontai nom ho jong toukhompi lou, mi chu mi nunnom ahi ti chu. Hitabang mi chun Pakai danthu jeng bou, kipana anei jin, Pakai danthu chu sun le jan in agel gel jing e ti chu na. Agel gel jin, ama hi lui panga thingphung kiphutna aphat phat cha gaji thingphung tabang e ti chu. Mi chonsete vang chu tabang ahipoi. Hui lah a changvai kilha a alhoh bang soh beh beh e ti chu. Hitabang a chu ichon lou ding u na. Ijeh inem itile, asei kit na a chun, mi chonse ho chu thutanna a ding lou ding. Midih ho kikhopna a chonse ho lha lou ding ahi. Chonse ho lha lou hel ding ahi. Ijeh inem itile, midih ho lampi chu Pakai in ahepi nan. Migilou ho lamthah vang chu manthahna le min achu e ti chu na. Hitabang a chu, hitabang chu ahi. Hitabang a chu ichon lou ding u. Chonlemna bukim le thohhat toh thoh a chu ichon diu ahi. Ti chu tute hiuvin, ahung kipui ho ni, igeldoh ding uvin, iga kitem uvin ahi. Hitabang chu ahin, nahon jong, napute hi ngailu uvin lang na. Bible in, kinep, tahsan, ngailut. Hicheng thum hi umin ngailut achungnung pen e ati chu. Napute nangailut nau le amahon nangailut diu ahi. Ipute idalbol kati chu amahon idalbol ahi. Ipute, kei jong chu kanu kapa sanga kapute chu kangailut ahi. Hitabang a chu napute hi nangailut diu ahi ti chu kaga phondoh nom in ahi ti chu ahi. Hitabang hi kei jong kapen kalha kamu kha lou, tuna kamu apetna ahi ti kaga phondoh nom ahin e. Sei ding i ding jong kathei pon. Napute jong ahin, nangho nahiuvin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, nahinkho lhum keiyin, phatah in Pathen phatthei boh chang tauvin ti chu, nani touvin chang to tauvin ti chu, achaina kaga seinom e, kakipah e, chu tan cha seikhel sel val um le, Pathen in ngai lou ti seikha, Pathen phatthei bohpeh tauhen. Pa me, ahoulim nom chan a dinga nakihong hijongle, ahoulim nom um talou ahile, tuin tute ho phat napeu tin, ajou a chun thudoh aumin, itia katupau Jangkhomang chu hoi pen ham ti khat chu thudoh khat um ahi jin, ajou. Koukhai hung din teng le, hiche chu donbutna hin pe ding hin tin na. Tuin, tute ho ahoulim nom chan phat jong sei bang uvin, an jong vah nalai in. Ahoulim nom chan kiphalam lou hela, ihoulim thei u hi. Tuin, tute phat nape taute. Amasa penpen in, hitabang phat pha, phat hoi eipeuva, i Pau Pathen ahi jeh in, ama thangvahna peu hitin. Tou jong tou chim diu, lal jong ilal diu kagingcha in, kasei nom jong atam in, tam jongle, abang vaiya kahin sei ding hin tin, alah dan in hetthem diu hin tin. Jan ha pan in ihung kipat uvin, hiti chun aban ban ihung che uvin. Jingkah khovah pha imu uvin, i program te ho jong achaina lam dinmun a ihung din thei tah jeh in jong hichu eiho phat vang ahipoi, Pathen phat vang ahin, Pathen thangvahna pe kit u hite. Phatthei bohna jong chamkim keiyin, pute a konin kachang tauvin. Thilpeh a jong hiti chun ngailutna chungnung pen in eibol uvin kachang kit tauvin. Hiche jeh in jong Pathen jal in pute chunga kipa thu kaphong kit in ahi. Kakipah mong mong in ahi. Ken kana sei jin, ipu ipa in, ahilouleh jat dang te hon hitabang ho ana bol ho hi kadeilou atam e katin. Eiho toh dan toh kitoh lou beh, isopiteu Meitei te bol dan thil khat. Amahon kum seh le chanu akou khom uva ankong asempeh u tah khun, hiche khu kadei e. Hiche khu ipao kibang lang idan khan khu toh kitoh hijongle, hiche khu kadeina tah khat aum e katin. Ajou phat masang pa te ho, u te hon jong, nao te hon jong isei soh tauvin. Phat umdan, hinkho che dan ho hi isei soh kei tauvin. Chu kagel lai le chu hinkho umdan ho, phat umdan ho kavet nai le, kadeisah ma tah khat chu ana hin. Kalunga kagel chu ahin, kabol jou poi. Naopui kiti ho, tuni nikho kiti ho jong hin, ajou jong kailut in sei tan. Sakhi tha pou. Ipi ham khat na, hiti chun naopui na chai jong akium in. Kei jong kagon thim thim ahin. Kagon ta jong kathah gel kit nai le, kei jong kadei kit lou khat na um in. Ibol le vang chun thouchai khat ki, inupa te jong thouchai, ei jong thouchai khat ki kit hin. Ipi ti sei ti jong kei jong kaphat chu ana um hin. Tu boi in lap phat nom hin. Kei jong vangpha, amaho jong vangpha e, kati nom in ahi. Ajeh chu neilou, ngalou kihi jeh chun, akiboi mama jeng in. Asei sol nom sei nang le phamo lou tah khat chu umdoh intin. Asei lampi a isei u ahipoi. Hichu kadeipi pen tah chu hiche ahin. Chate ho ahung pen a chun kei jong kana gelpi thupi pen hiche ana hi. Ahile, adang dang chu adang kisei ta tan tin, aneo pen pa koma hin kasei in. Boi, kul ipi pute pao hile, pol 10 nang pa si po po le napu koma che ding. Napu kipa thu isei ding. Nang jong nakipui ding. Loupi tah napu koma. Tah chu vangbohna, phattheina kathum de kati e. Hiti chun ken jong ka tilkhou jeh in. Na thaset lou ding ahin, ha bol a nang kibol ding ahin, ha sim a nan sim ding ahi, ka tin. Hiti chun ka ni tilkhou in. Ka kigon u le an sei tan ni khat ni. He pa, iti ta, aban kiche ta ding a, iti ta ti le. Adonbutna ji ka he tapon. Sei ding jong ka he tapon. I kigon vang a chu ipi ti ding ham. Ajouvin chate ho, na tute ho na ve uvin, ji nei jong um ta, cha nei jong um ahi ta. Hiche i jong tuti ma chu kihi kit. Hiti chun eini na gel a chu ji le cha nei masang u. Akipa thei lai tah uva hi, apute koma che ding, phatthei kibohsah ding ti hi ana kingaito ahin, i lungthim a um ahi. Kibol jou talou, hiti chun ji le cha nei phat uvin, boina jat chom chom ahung um tan. I kigel louna lam lam a kiche tan. I bol lou ding po a kibol tan, i chena lou ding po kiche ta. I toh ding po, i toh lou ding po a kitong ta. Hiti khat dinmun chu hung kium in ahile, lunggel a, abei kei in. I kingaito bang a kiche thei tapon. Hichun aneo pen pa na seo chu, ka puna mama jing in. Ai bai lo da boi. Phamo sa po te. Na dam phot na ahile. Na ji nei masanga vang chu, khatvei vang chu i chena lou dia. Na u te adang dang ho. Kibol jou ta hijongle, ken kana tilkhouna pen chu nahi. Aneo pen nahi ta jeh a chu i bol ding ahi. Ti hi, ken e. Tuchung hin ka gel a le ka kipah mong mong e ti hi ahi. Amasatah in ka naote ni hin. Hitobang lunggel le neo ka ginchat lou beh ahi. Ama hung kigel, hung kigel u he jong hesah lou u, guhthim chan hung kigong uvin. Ahita chu ka sei le, engsepi ka bang e o. Engsetna ka sei ahipon. Hichun, amani hung kigong, kigong in, hiti chun. Kei joh hin, amani joh hi gamchom le a ka kai kigon hi. Amounu chungchang a dinga ka kai kigon ahi pouvin. Amaho hi aki-imcha khe uvin. Aseidoh pouvin. Ani kon lhun ding phat na ahin seidoh thu e. Kan ha che thim phat na chu ahin seidoh e. Ka gel a hile. Hitobang kana tup hi, ken jong. Kana dei chu ahi. Ahivang ka bol jou pon. Ka chang jou pon. Naote lah a ama aneo pen ahi hon tan. Hitobang a pute koma vang kithum ding, damtheina kithum ding, inchen khosah lampi ipi jongle, leiset i dam lai sung i khosahna sunga pute phatthei boh ding, kibohsah ding ti ka deina hi. Amani ahin bol lhon in ahile. Amani a koni jong kei jong ka chang phai ti jong ka kilah e. Kei chate bol jou hijongle ka pute chom ahi deh poi. Thakhat nei. Ka jite jong thakhat nei na. Ijeh amaho vang bohna jouse a chun. Thilpeh nei jou hih jing jongle. Ka puten tuten ti teng le kei jong ka jao ve ta ka kilah dap ve jing e. Kei jong ka jao tai, ka chate jong ajao tai ta ka kilah e. Vangpha ka kisa mama jing e na e. Ehi. Naopui kiti hi, ka neo lai chun, kei jong kahung pen chun, khu ka he tan. Hichun, ka pa in, "Na pu koma i che de," tin. Ka pu koma chu ka chon de, ipi khat nei doh, nang ka pui diu nahi, tin. Hichun, ipi bolpi ham la ka het lou pon. Ka ngo nga sa o, e o pi a, pa le lu na kan ki o le. Hiche samtupa, damthei in lang, phathei in lang, e tin. Hiti chun, hiche bou chu asei ka hen. Amaho, tulai thempu man bang uvin, pastor ho, nangho, i kiman tabang dan uva chu, thempu pa chun, hiti chun, ipi ham chu i bol khum in. Ahi ti cha chu, hiche chu kei chu akipui dan kan hi dan ahi tan. Ka pan ka pute koma chu nipui dan khat chu ahi tan. Ka tho chu na kichai dan ahi tan. Chu hijeh chun, ajouvin ka pan asei tan, kipui dan, program man dan ho jong hi, hiti hi ka het lou ahin, hethang le, achung ahin. Ka kipah mama jengin, amasa chung loupi tah in, amin lou chang ho atam na, bol chunga jong chu, kacha pan jong chu, kakipah e, kei kajao lou vanga chu, kakipah mong mong e. Hiti tabang lungthim ahin geldoh hon a, ho jong hi kagel le, kalunga kagel phah lou khat ana hin, aloupi mama in. Tuni nikho a jong hitabang ikipana jal uva chu hall kisa a, hitia chu u le nao kikou khom a, kium hi chi, ingailu poi kiti dam. Eingailut mong mong e ti hi e. Thilpi jong tamtah ipi tauvin e, langkhat a. Kagel in. Hichun, numei kisa tha dunga pon tamtah ikisilpiu kei kadeilou e. Ken kahet lou jeh a vang chu kahet pon, kei vang chu kanop lou e. Naopui ni le vang chun kipana jal in chan hong kabol u ti ti hi. Kanom e. Hiche sa kithana avel vel a pon ikisil topiu ipi hu, mena la sim thei la hilou. Gepsa. Hiche sang chun khat le khat pon chohna husan khun kisemto le phajon te kati. Ikihou khel lou kinahna hi bep. Bu neh tui bol, tui mona bep na. Dan in kala in. Hichu ken loupi kasah pon. Hichu vang nung bol lou de kati. Tuni ho tabang vang hin. Ikipa ji hita chu. Hia chu kipa ta jeh a chu ipi nom nom kipiu te kati. Ahin tuni nikho ikipe jong hi. Ponsil ahilou thil kiu kipe ho sanga chu nung jo sana tum sanga len jo na. Vangboh malsomna. Eikipe pa hi. Loupi kasa behseh jingin. Kadam hui hui in kakilah in. In kakipah e ti jong hi. Kahin phondoh kit hin tin. Kakipana chung khat kit na. Hethang le. Achung ahin. Ken bol leng. Jeliba ko kanao chang hoi kahin geldoh na dem. Kageldoh lou mai thei e. Kakipah dan chu. Langkhat na pindol in kisei le. Ichunga ngen hin tin. Ahijongle. Katu ding dol, kaniteu ding dol, kapate ding dol, insung mi, mi dol hoi. Iti chun in happy uvin. Tuni nikho in, keiho vang kithumna a jong. Nite jong pang thei, pate ho jong pang thei, pi le pu te jong pang thei, u te jong apang thei ho hi. Kagel lai le kakipah in, hichu amani chunga jong kipa thu kaphong kit in ahi. Chujongle, Hethang le Hat chunga jong kipana hi aum kit in. Tuni hi, hitabang program sunga vahchoi la sahna ahin. Gel lai le, naote ni choi le, adam hon na jil sa nei ti le, kanu lam hung hi tan tin na. Nu lam hi hon tan tin. Tingnu chu ahi hai le chun nu langa kahin kai ting kit na le kanao ahi kit tai. Hichu amahon jong hitabanga, vahchoi la, Pathen la, nasatah a, keiho jal a, ahung sahna chunga nun, inneite, kipa thilpeh keu le kinei u le, eipe ding dol hi chu. Amaho jal a chu Pathen loupina kisapdoh jeh a chu na. Ikipa tah chu isapdoh u, isahdoh u ahi in. Hiche jeh chun imang kipe jou lou ahi in, hijongle Pathen in o apeh in ho, sah theina apeh ho hi, Pathen in adam lai, sungsia dingin, hiti chun akam a o ho mangcha hen lang. Hitin pan la jing tau hen ti chu, kapehna hi jing e, kipa thilpeh hi jing e. Pathen in phatthei boh tau hen tuna lasa ho jouse jong. Hichu, kahin peh thei dol pen hung hi ahi tan. Chule keiho insung langa dingin, tu le bete ho, ahilou le, igel khel ding ham kahepon. Hijongle, bepa ahin, tucha teni hin. Aman aphal mama kasonin, hiti chun aman jong. Atoh ding lom ho kitoh un, asei ding lom ho ahin kisei lhah uvin, achepi ding lom ho ahin kisei lhahpi jiuvin. Amaho chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Chuche sunga, insung langa mite ho jong insung mi mama hin. Nanaote iti diu ham, keiho, ti taote ho kichom sei na hilou in. Kin nei chu kichun, ahi ti chun kisei utin, sopi khat nei bou uvin, sung khat nei hiu ahin, hijongle. Hiche sunga hi bolkhel hung um ding ahi. Kou hai hung um ding ahi. Alhase jong hi um mai thei u ahi. Ama hijongle. thase pou hitin, ol a kangin, kiheto kit u tin, gelkhom kit u tin, seikhom kit naute ti jong chu, u le nao, tu chunga pute sunga ilut nau, ikalson nau chunga ibolkhel u um le, pute program sung hi jeng jongle, nangho koma ngaidam kahin thum kit nalai hi. Hicheng chu hintin, seinom tamtah kanei in, hijongle kasei banga chu abang baiya kahin lah toh lele a kahin sei, kahung kino chang ahi jeh chun, ichol diu jeh chun kiphat lam jong aum tan. Hiche chu kipa thu a kahin sei hintin, mihem kahin, kahin seina sunga seikhel, seival um jongle kingaidam u hitin. Alhinglel um jongle, ageldoh lou ahitai e, chu asei dinga kilom in asei tapoi nati uva, angai ho jousen neisuhbulhit pi diu hitan tin. Kahin seina kipa thu a kahung houlimna hichan chu hitan te, kakipah e. Kong amasapen in tunia hilai muna hung kalsong jouse nabonchauvin chibai kahin bol e. Pute ho akatdoh le kiphat lam thu bou seh sei uvin. Nachanu hi naga pah sa kei uvin. Nane gep diu ahi bou ve. Keihon 1000 kahin suhmong le, nahon 10000 nasuhmong u. Na. Aban jong um nalai ti hin. Aban jong nana kigin ding u hin. Kipa um kasa in. Langkhat a keiho hung kon jan lhah chun imacha pu jou, i jou kinei hih jongle pute angsunga hi kikalsong henlang vangthum pi bouseh hi ineipeh u hen ti a chu hung kihung hi nahon pon, bel, ima. Ahilouleh bel ho jong chu jan lhah kahin poh ho chu neilepeh u ham khe. Min hung kijih ho chu nanot mang uva nakithah jiu jong khe. Abel an choi chu kavetna le kipang lhet lhut in tin keiho a chu kahisah ahin. Jou lang le phat chomkhat hung kimang thotho ding tia chu kamoute ho jong kadei lou, kadoh lou ahin. Tuni hin kilom tah in pute hon vahchoi la ho jong neisahpeh uvin. Naopui nia hi la kisa thei lou ham kati hi. Jan lhah chun la kisa thei ahi a le kamoute ho hi la sa them ngan hi. Ahinla tuni nangho pura mai phatna chu kisahsah lou ahitai. Hiche chu ahin, ipi ba isei diu ham, sei ding umpon, kapu in, jouva arui in la ansa in, vel thum apatna le, kapu Khailal in, achai le, vei thum athah pet jiji in. So hi inu bol talou diu. Angai e poi kachai ahitai. He, khat avah ne ati le, athah pat le. Vei thum ahin arui le sah toh hung kilou in. Hiva chu kamel chih kei ta. Tu kan pute hon chu hin abol talou diu ahi ti chu ahin. Lhasetna jong hi keiho ve dinga neikou ham kati nom khat jong aumin. Nahung kinunghei uvin. Numei ho nan houset chu kalha hung se dih chan ahi. Khojin lang hile kanuh kit ding ahitai. Khovah ja kanui nui hi. Kanui pet pet in kimakhan doh ute o. Kho hung jing le, hung kiphin le, pute Phattheibohna chu hung kichang lou ding ahi jeh chun. Phatthei kachan petpet hin kimakhan da u ti. Chu chu ahin. Ipi ba sei. Sei ding hi tampi um hi. I kipana ho, tuni hin, pute hon, kilom tah in, gan lentah khat jong eithapi uvin, gan khat keu hilouvin, ponsil, bel ipi uvin, chutah jongle, vohcha jong ithapi uvin, bongsa jong ihonpi uvin. Kei vang hin nga jong kaneh e. Hichu chu vat dingin kakoi. Adang sese chu kakipah ahitai. Alolhing e. Ahithei a le nga nachohpi uvin. Kaban mi siji ahi na kei hin. Atu thilou a le single single a neh khu kava jou ji hi. Keiho in a khu chili li kaneh u hi. Bu khat, me khat, melcha me khat, chi khat ahile chili. Na, chili hung hi. Ipi a. Tui. Tui chu, tui jong hile lai nga lang ahi. Kei hin het ding u ahin, insunga neopen kahi in. Kanu in, nao invil a petna hi, aonsa dinga invil doh dan ahi. Jingkah le kading thei, nilhah le kading thei ji hi. Kaneo ve hi lheng lou dan hi. Aneopen kihi jeh a in hapoh dan u ahi. Jan le koiman mi apoh lou ahi jeh a chun a, kache thei ji lou dan chu. Sun le hin in apoh ji jeh uva chu khoh kisa lou ahin na. Jan le vang kache thei ji poi. Ti chu pute ho koma hetsah hin tin. Ta chu kapupa in chate themkhat angou, themkhat avom, ati chu. Avom le akang kiti hi, akang jep hi lhathah ahin, avom jep hi lhathi ahi e. Hiche chu ahin. Aboncha keuvin lhathah tun peng u le, aboncha keuva kang ding ahi. Chuchu kapu in jou lang le nin seichen peh nati jeh a chu kan seichen peh na hitan. Chutah jongle, kei jong hi naopui ding khat, insunga single a kinei, niam jouva hi, kei jong kapui kit ding ahi. Masim jan lang ka upa koma. Api dei khu nem koma kapui lou le, ama hi hung lhase teitei ding. Keini pui pouve, keini pui pouve, anti ding ahi. Ka u lenpa jong nana kigin ngai intin. Nem jouva hi, idam uva le, khovil le, Thomilun hi ahile, kei min lou hin, kei koma hung kipui tan tin. Tunia hi mama hung kipui ahi bouvin. Ama bouseh na pachat uvin. Ken, chate hi aboncha keiya kapachat ni. Nahon khantum nanei u chu, hoitah kan ngaito le, mama hi dalha ngap ding tam ti kan ngaito. Nangho tu hi, nangho cha hi ata, nusi dem kati le. Ahithei jep pon. Natupau, agon gon toh. Athao dan dan a, naga pachat kei. Adang ho hi vetna le, u thim tho nauvin. Kei kilo uvin. Hoilang nana chu kei chu ikilo soh kei nauve. Ata jong hi ni hi jinei nailou, akinei jin. Pute hon sum nan don khom diu. gen ichoh khom ding uvin kahin tem uvin. Ajeh chu tuni hi kipa nikho ahi a chu kipa ni petpet na iboina ho kisei lhah lou le. Nidang le kisei thei taponte ta chu. Nilhah khat toh hung kisei le angol nahim niti sang uva chu. Tuni hi kipa ni ahi a chu kasei doh thu ahi. Kakipah mama in. En jong hi hung min dih dih hitale akilom in. En jong ineh vah diu ahitan. Ikilha thang lou diu ahi. Khulanga hung kalsong jouse amasa ineh ding u. Khosung mi pute hon anu kha diu ahi. Iti ham khat na nehmo inei uva jong ikidop thei lah uva. Avatna le amonna kihol be diu ahi. Chuchu, ajeh chu kalunghanna kasei ahipon. Golnop ni ahi jeh a chu kasei. Jou lang le aneh kul le cherang na kihol soh kei diu. Hung kitem jouse insunga in dalha ho mi eidoppi diu. Ahung man talou jeh uva chu na. Ipi pute ho chu insung langa amaho kihoulim diu hi, eiho ana ding hi jeh uva chu. Me jong ihon kiso tave tauhen. Tubul pan me so in tin cherang kido uva. Bel ikhuppi uva kava tauve pute kache tauve tile ikiche u le. Avatna le amahon kihol beu le ijing chu. Chuchu ken thupi kasa pon. Na. Janlhah nga chu nasei u kaja ai. Nang mama le ham. Boinu, jing le napa neo te ho ahung a, ahi a le, cherang khat khat na napi de, nati hi la. Tua chu mi la ai phat na hung kilep kit. Ka seidoh nom lou ahi. Kan seidoh tan. Ipi ti ham ka kithing sot sot ni. Nervous chi ka bang. Min balla sa o kithing lou a. Kin thu kisei a ka o kithing chu. Nu khol o ka kila a tam ke. A phat mo len ka nu khol o ka kila a kha ding ka kiging mo em. Hala a yang tham khat ni hop ni ding ka ging mo em. Ka o a kithing in. Hei, ka kipah e pute ho. Na chung cheh uva. Chung langa um ho hi in, hi langa um ho hi uvin. Hoitah in nani welcome uvin, janlhah kipat in, Pathen in damna eipe uvin, na tute ho jong damna eipe uvin. Tuni jong chu escort lina mithi amin, Lalboi chu haosapu hi gache ahi in, tuchan in amel kamu pon. Thigal a he o kache ding ahi ati jeh chun. Chuti lou le, bel khat kei a khu kipe le kati ahi. Am talou in kei ka kichoi dei ta. Hichun thu jong ka tam sei thei pon. A houlim nom jong um in tin. Thangcha ho jong na houlim nom le houlim uvin lang. Hesiang na houlim nom le houlim lang. Tu hi, tute phat ahi jeh chun ka housim ho jong houlim soso utin. Bol ding umlou hin. Ahilou le lenkhom bol ngap lou. Tuti lou a le, i kilhadoh kit uva le, i than gam kei diu ahin. Ahen chu, ngal lal na hi pu in a, kikhel thang ding chu kidei lou ahin. Ahi tia chu, a houlim thei thei. Kei jong chu ka pu Khailal dan ka ngah got le ka thah pet le le. Tuni hi ka pu ti am chan ka kiladoh kit dan tang ke. Mi kisei sei a ka chunga hung thudoh kit ta. Ahi chu hijong le. Seikhel, seival, ama le Pakai minin kingaidam u ti ka kipah e. Amasapen pen in, Kei kahung dindoh nukhah pen hijongle, nabonchauva tuni hung khom ho jouse Pakai Jesu minin salam kahin bol e. Kakipah mong mong uvin, ima hi nei hih uvin katin hijong uleng, sopi sanggam in hibanga nei ngailut uva, khojang dimsetna nahung kikhom hi Pathen loupina chang jo hen lang. Mihem hi ikibop tol uva hile na, khat in na khat atoh a, mihem themcha khat um a le, alolhing lou akihi in na. Golvah akibol hen lang, mihem hung ta hile, imacha bol ding umlou ahin. Nangho jouse jal a program alolhin jeh in Pa Pathen ithangvah uvin, nangho jong Pathen phatthei naboh uhen, ti chu kahin seinom hin tin. Ajou a chu phat mang ding kigo kahin. In langa kanaosen sil lou kho jin kagache le kahung vai gei kha tan na. Tute phat hijongle, Jangpu jong ahung houlim in, ama hi ahoulim popo le kipa um jing, kamo nui, kamo nui jing jin. Kipa um mong mong, apu vang vang hon asei jin. Happy Nemvah toh, kapau hin asei hanin. Jangpu hi adang jong kangainom poi. Jangpu tilou, boi Hepu anti le. Hiche mong mong hi kajah nom a kakou kou jing hi atin na. Jangpu hi kipa um a um, apite ho, apute ho jong jabol thei mong mong. Meitei ten. Adih dih ama hin, thil khat ahung kibol jongle, jabolna ahitai hi lampi ajotna na. Apite, apute masang mong mong ahi. Tuni chana Jangpu kiletsah ti kihe khalou jin. Katupau Jangpu jal Pathen kathangvah e na. Mihem chu koi achamkim ki um ding ham. Hoilai ham khat kisumon tin, hoilai ham khat kisukha nante. Hijongle, mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin gel dan ti tabanga chu. Keiho apite apute kakipah uva ahile Pathen jong kipah thotho ding ahi na. Ahinla aning akoi kah a eiho lhagao thu iti ho chu eihon ihepha tapouve na. Tahsa mit vetna kakipah uva ahile Pathen jong kipah ding ahi ti chu Jangpu chunga kakipana kahin phondoh ahi. Chule, adihsah in jong kana seinom khoh pen chu hile, kachanu te ho Pathen jal in, chanu te Pathen in phatthei boh uvin tampi kana nei uvin. Ahivangin tuni chana hi kavetna hile, ahesi hi ama jeh jong hiponte, Jangpu jal hi ding ahi na. Kum lhun chapoh abol bol jing hon hi chu. Iti ham khat na pat na hi ama hung kiletsah thim hitan tin abol ta hin na. Kidang jong kana sah, hoi jong kasah, kaki jong kakipah na. Chanu hijat kinei a kum lhun chapoh kihe khalou boi nang nahung bol jiji kati. Kamitlhi na long leu chu hung bol masat ni va. Ajeh chu eisunga pengtah in jong abol theilou hi chu. Chuchu kangaito ahile, chanu hese ahin. A in neipu nahil jong hintin amani chunga kakipana tumbeh in kahin phong e. Chuchu hintin chule. Hin sei galkai leng. Ipi jong kino behseh lou ihi dan u ahin na. Hin sei galkai jep kit leng. Phuljang a khu hotel bol ahin. Ahivanga kei hin kanungsang dan dan a koma khu bu kaneh neh jeng na. Khatvei chang bu man jong kape khalou. Ama hin free a hotel abol dan dan a kadu le kaga neh a kada le. Henu, me atui hi e ati ni jongle, neh da lang kichai nang me tui mo katin na. Hitia hi, kanu cha hon a hi, kei ding tahtah in jong naote hilai a um u khu anop mama jingin, ik jong ikithopi uvin. Kajan kha, kakhojin ham ahahsat ni teng jongle, katute ho jouse hin. Khat in gari ahin mandoh uvin, ihung thah uvin na. Katute ho jong hi, anu le apa khankho hetthem jal a chu, tute jousen eingailut jeh uvin, katute jouse chunga Pathen minin kipa thu kasei e. Nei jou tama leng tunia hi sana khivui khat khat ka-opi. Kanei lou na. Kanei lou hesa sau hijeh in imacha kapeh lou vang mahong lunglhai thotho diu ahin. Kangaito ahile. Seithem vanga hi kisei ahipon. Ilunggil a um ho hi iphondoh lou le, ilunggil na tantan ahijeh a kahin phondoh ahin na. Katute ho jouse hi kavetna ahile. Pathen jal in, mou jong ni anei uvin. Ningcha ahin, ngahsi ahin. Mi lungthu neilou ahi honin na. Abang khat jongle, api hi vang chu insen jap hon. Ahivanga chu jol hi api ti kit nu na. En jong mi, ipi ham, icha isunga peng dan dan hou kit a kihouse kit. Ajole boi ga kiti kit. Hita chu lungthim selsel a kahin khom hu kagel ahile. Kamoute, katute a dinga ajite ho chunga jong kipa thu kahin sei kit ne. Hitabanga hi nanu napa najabol uva, napi napu teu najabol uva ahile, leiset chunga phatthei nachan teitei diu jeh in Pa Pathen ithangvah uve. Pathen phattheina boh soh kei u hen lang. Jangminhao hi hin sei leng. Jangminhao hi achih dan dan chu kalunghang behseh in, vo thilha kati. Ching behseh in tin. Min iti ham khat na aning koi ka ipi ham khat ikoi u ana het hi chu o. Jangminhao chih dan jong hi jat chom beh khat ahin. Nikhat hi ipi chu ba ihung doh itam. Kagel gel le kadonbut thei lou phat chun. Vo thilha kati na. Hitia chu kahou e. Ajeh chu ching behseh na, chapang dinga achih behseh ahi jongle, alona jui kithei lou hin. Akum ivet le la kum 4 ham khat hi nalai. Alunggel hi kum 10 lang ho sanga jong ching jo hita chu. Chujeh a chu, Jangminhao jong Pathen in chihna apen. Anu apa adih dih a jong anu lungthim ahet, apa lungthim ahet. Ahile, api hi i kati le, kathu jo ding ham ti kit na. Akoi a keima kisah jongle, ajeh chu, aphol janga chapang um lah a kho, amavang dia ichi seh seh chu ijeh a chu na. Sana tum bol a bol le, akibol phat diu he, kibol seh diu ham ti pon na. Kipa um kasa in, aching mong mong in, nikho khat le, lah thei khat jong hung soh in tin. Pite, pute, nute, pate a dia jong, ipi ham khat hung soh nante ti chu kinepna kahin phondoh ahi in tin. Aban le, hiche insunga kanaote ni, kachapa le kamounu jong. Tuni ahi, apite dang ho, hung houlim ham, houlim lou ham, kei kaum talou jeh in kahe tapon na. Khaithang le Hatneo hi. Kasei, ajo a kasei bang chun, koimacha hi achamkim kium poi. Amani hi asei tho hon lou, atoh tho hon chin, kanaote ni jong Pathen min in kapahcha e na. Atoh ding kiti phat phat chu lhai jing hon, atoh jing hon ahin. Asei lang chu sei jou kei sei a chu. Aneo va pat na ipi ham, Pathen thu lang hin lang, tahsa thu lang hin lang, thusei a hung pan lou jeh u chun athem jep pouvin. Toh lang na chu kanaote ni hi apon tho mong mong hon in. Hoilai khat na thil khat aume boi iti le amani lhai masa jing hon ahin. Amani chunga jong Pa Pathen min in kipa thu kahin sei e. Tuni ahi kipa nikho ahin ajo a. Heu he jang sei chu kei jong kagel khat ahin. Tuni ahi ikipa nikho hin. Man kikhum nia, pon kikhu le lut le, kivepi le lut khu thupin kagel pon na. Ikipa ni uva hi, hithei hen lang, akholanga hung kon ho jouse pi pon khat khat kivepi le kathanom ahi na. Ajeh chu kipana, golnopna dih dih a jong hi, naopui khel a kipana nikho hi aum pon. Hitabang phat pha eipeu Pa Pathen kahin thangvah e. Ikipah soh kei uvin na, koimacha kipah lou umlou diu ahin, tu le cha hen lang, pi le pu hen lang, u le nao hijongle, ahung khom ho jousen jong. Kipah tah in, imacha kanei lou umpon, kanaote hon agon ho jouse hi kipah tah in nasan uva, lunglhaisel a nakivailhun phat u jongle, Pathen koma kipa thu nana sei uva, keiho dinga jong hi phatthei nei thumpi diu, Pathen mina kahung taona hi intin, kasei khel um le kingaidam utin, numei hina jeh a kasei lhinglel, apu chu um hen lang le, apu hin thu asei le alhing in, kei hin kasei thei lou hin. Hijeh chun seikhel seival le kingaidam taute, kakipah e, ti chu kaseidoh ahi, kakipah e. Pamin ahung houlim ho, keima kanu ahin, chule tute langa pat na ahin, kipa thu seina ho, chule kipana ho, achamkim e tin kalah in, phat vang sudim ho chunga kipa thu isei uvin, Koukhai in donbutna jong ahin pe tan, khuti le Jamkhomang hi la thah ahi di dan in. Niam jou a hi apu pala la lo jeh a la thi lang hi di dan. Na, hichu hung hi di dan ahin. Kipa umin, inui khom uva kipa khom u hi. Tuni program lolhin nau hung hi jing hin tin. Phat chaina jong ahung hi tan, phat chaina taona hi Pa Ngangam Khotol a houbung secretary in neipe ding ahin. Phat chai jong leu hen. Hiti hin atou thei thei ding u, tou utin, ading thei thei ding utin. An chu ina nga diu hi mai ingin tin na. Phat ong akilha lha jong le houlim ding jong um deh lou jeh in. Phat khum khana ti diu ham phat chaina khat chu. Taona khat na mang tau hitin. Pa Ngangam, phat chaina tao ding in na kou uve. Taona na nei u hite. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna le na ngailutna jal in, tuni pute in tute vangthumpina program ho, ahin gonte ho, kakipat ding kon uva nangma panpina kangaichatna ho nangin neilolhitpi uvin, kitup keicha a kipah le thanom tah a kin ho jouse kajo thei jal uvin, kakipah uvin nangma min loupi kahin thangvah uvin ahi. Mabana jong tute ahin, pute ahin, nangma in ani gel a phatthei boh dingin nakoma kataovin ahi. Ngailut jal in pute a konin ankong ahin gong uvin, hiche kaneh diu ankong ho jong hi Pakai nangin athenglou, aphalou ho a kona neihin suhthengpeh uva, ani jouse a dinga damtheina le phatthei channa, chule oivana a apana, chujongle kalah uva ngailutna ankonga apan jing theina dingin nangin phatthei neibohpeh diu ngaicha in Pakai Jesu min. Hing dumna la, lamtui